Sabalah dinding ni bibinian. Bibinian ni mendengar suara Muslim harat, lalu bibinian ni panasaran. Nah, ini sifat bibinian urang. Bibinian ni bilanya panasaran, bila kada dapat, kada ampih. Lihati ha, lagi babicaran, uma, panasarannya luar biasa, udah takawin buh, jika pada halus sudah jadi aku ya. Hanya panasaran tiba. Bibinian ni panasaran mendengar suara harat, nang tuha di higa dinding nah. Uma, maaluh aja babatal aku nah. Ada usul sambayang suara imam kaharatan. Kok handak manjanguk urang mana imamnya? Nang tuha babatal maangkat ka dinding. Handak manjanguk imam nih, rupanya kaum badiri di higa dinding. Bila maangkat takait tapih kaum. Kaum betapih, basilawar kada. Nah, nih disuruh basilawar di dalam, silawar katuk nih disuruh nih. Di waktu maangkat sarundun barang kaum. Ai, jar hidin, lain paimaman. Nang kaya buah kalangkala, aha. Nah, manungul kapala. Di mana aja imam? Mikrofon sako. Nang tuha ni nang ngaran umpat kambing tumbar, sambayang kada susuhan, sambayang subuh, nah, manjapai mangguliming hidin. Ma aja mikrofon sakacakan ni. Asa handak kusolo-solom, kolomo-lomo ada jua. Nang ngaran kada tahu, ada kaum ni marasaakan jua nah. Jar kaum tapuruk cawat bini saku, nah baangin pada rajin. Kada lawas baganal mikrofon ai jar hidin. Napa mikrofon baganal saurang? Nang di higa rupanya babatal jua. Napa maaluh dijapai? Tahu ja mikrofon nang kaya buah kapalanya kaya buah kalangkala ha. Nah, jar nang tuha mangatuk. Tes, kayapa suaranya, bagus lah? Tahu ja nang saikung. Datang nang balu 12 kali. Nang balu 12 kali ini kada hayaan lagi. Cap, maandak cop ka muntung jua. Baja baik mikrofonnya masih nah. Nah, sasain baganal ka muntung. Urang sambayangan, Allahu Akbar. Ada kaum, nah, nah, jar kaum. Kadanya karuan sambayang. Urang ruku kaum nah mambuka ka dinding, janguk nang tuha manjapai. Pah, jadi ikam nang tukang japai. Diendak pacangan. Nang panitia nak sebak rokok nah. Ka mana maandak kambunya nih? Terserah aja. Ya, kita mahadang sambil asbak rokok kada datang nih. Tanggung lagi bamula mahabisakan rokok dahulu lah. Ini kada banyak, kada delapan bilah lagi. Malawas maambil asbak ke mana? Batagih asbak ja lawasnya, datang rokoknya pulang. Ada seakan nagara maambil nah. Campur nah buruku nih, but nyamuk nih ranai. Ini nah, nah, duduk sini, duduk, duduk. Ya, nah, ya, nah, alhamdulillah asbaknya wara. Makanya jar ulun ti asbak rokok. Iya, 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 iya. Dasar asbak tulin nang diendak. Jaka asbak ti biar ka banyu gin cukup ai. Terima kasih kepada pengatur acara. Ah, siapa maatur teh? Berterima kasih nu saurang pulang. Sekaligus atas nama panitia pelaksana yang telah memberikan izin waktu dan kesempatan atas diri pribadi ulun untuk mengisi acara pertemuan pada malam hari ini. Sebagai lambang keislaman kita, yuk kembali kita sambut bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabelah manyaut. Sabelahannya kan Islam nih. Ulun yang menyampaikan salam dapat pahala sunat, pian yang menjawab salam dapat pahala wajib. Jadi kita doakan bersama, siapa pun yang menjawab salam pada malam hari ini, mudah-mudahan dipanjangkan Allah umurnya. Amin ya rabbal alamin. Yuk kita ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betiga tambahan sebelah kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Yang ulun hormati panitia pelaksana, yaitu dalam rangkaian acara walimah perkawinan yang sekaligus diisi dengan acara ceramah dalam kisah pada malam hari ini. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, serta pemuka-pemuka agama. Dan juga yang ulun hormati Bapak Kepala Desa. Adalah pembakalnya? Mana? Ini ya? Oh, alhamdulillah. Lo kok dede jadi menghormati pulang. Beserta aparat-aparatnya, yang ulun cintai para pengunjung, yang ulun sayangi para penggemar kisah di malam pertemuan ini. Alhamdulillah, puji dan syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah, karena di malam pertemuan ini kita masih diberikan Allah sebuah izin pertemuan, yang sehingga pada malam hari ini kita masih disehatkannya badan, dipanjangkannya umur, yang sehingga mana kembali kita dapat bertemu muka, beradu pandang dalam rangkaian acara pada malam hari ini. Salawat serta salam semoga selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita, penghulu kita, Baginda Nabi Besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itulah kiranya sebagai mukadimah pertemuan kita pada malam hari ini. Sebelum kita masuki acara undangan panitia, terlebih dulu kita doakan bersama yang nantinya semoga kedua mempelai dalam menjalani kehidupan rumah tangga selalu mendapatkan rahmat daripada Allah, sehingga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah. Dan kita doakan bersama, semoga mereka berdua diberikan Allah keturunan yang salih dan salihah. Amin. Amin. Nyaringi ding. Amin ya rabbal alamin. Yuk, untuk pertemuan malam hari ini dalam rangkaian acara walimah perkawinan, kan kita isi dengan rangkaian-rangkaian kisah yang masih bernapaskan Islami. Petik mana yang baiknya, buang yang buruknya dari kehidupan kita sehari-hari. Untuk pertemuan malam hari ini, kita angkat dengan sebuah judul. Nah, dasar kada ingat. Buah minum ada ulun nah. Tahu ini negara apa wadahnya. Ini kopi hirang. Nah, ininya nah. Nah. Nah, nah. Ulun susun, susun. Nah, iya dah ulun. Ya, alhamdulillah. Nah, jakanya dua rokok tapanjang kisah. Nah, Dasar mandu eh. Ah, minum, minum, minum mana? Alah, bila minum susu jinit kada jalan. Pinda incir banget nih. Kakaruan basuhan banyu baras nere. Padahal kan maulakan ulun ni be susu bila hudah malam ni kada usah panas, kada usah manis, nang panting kantal. Inya susu tu bilanya kantal tu kada usah diminum, diguguliming gin nyaman. Kita angkat dengan sebuah judul Senyuman Terindah di Malam Pertama. Eh, lah judulnya, kisahnya belum. Riwayat-riwayat Islami pernah membuka sejarah. Mulai tertancapnya pina hitam atas kertas putih, terbentang kisah, terurainya sejarah, yaitu tepatnya di wilayah Kuta Timur Tengah. Oh, nang jauh-jauh ja ulun kisahkan. Kada ngisahakan Sungai Buluh ni pawarungan buhannya. Timur Tengah ni ujar ulun ja kada suah ka situ. Pernah membuka riwayat di wilayah Kuta Timur Tengah, tercerita seorang pemuda dalam keadaan miskin harta, miskin keluarga, tetapi kaya akan ilmu agama. Nah, itu nah hebat. Cakah bahasa kita di Paharangan nih, biar kada baharta cuma bailmu. Ilmu kunci keberhasilan. Sebagai contoh, Nabi Sulaiman alaihissalam disuruh memilih antara ilmu dengan kerajaan, dipilih ilmu, akhirnya kerajaan kekayaan pun didapat. Nah, jadi kunci sebenarnya ilmu dahulu. Ini sejarah mencatat miskin harta, miskin keluarga, tetapi kaya akan ilmu agama. Itu nang patut kita tiru. Jadi kita ni kebanyakannya tatitir. Udah kada baharta, rumah cundung, hatapnya buntusan, tawingnya guguran, bedah rumah taliung, duit PKH curi turang, kada bailmu pulang. Nangapa nang diharap lagi? Nah, jadi kuncinya ilmu dah. Ini sejarah mencatat seorang pemuda yang bernama ialah Muhammad Muslim. Islam badahulu ngaran. Makanya kita tuh jangan hakun dikiau gelar. Ni kadang kuitan maulakan ngaran Muhammad gelar Utuh Tadung. Kawan bekiau Muhammad kada mahirani kiau kawan Tuh Tadung, maangol kapala di jandila. Jangan hakun. Muhammad Muslim dalam keadaan miskin harta, miskin keluarga. Kayapa nah miskin harta kita lihat. Jangankan Muslim tupai gedung bertingkat, gubuk pun tak punya. Miskin keluarga, apa miskin keluarga? Bapanya mati, umanya mampus. Dangsanak kunyul barataan. Hidup sebatang kara, lalu Allah berikan cobaan. Muslim, seorang pemuda, kedua belah matanya tidak dapat digunakan dengan semestinya. Bahasa kita di Paharangan tuh, mata Muslim tuh sabelah picak, sabelah buta. Sama pada kada melihat. Nah, cuma di sini hebatnya Muslim. Meskipun Muslim ini orangnya buta, tetapi hafal Al-Quranul Karim. Nah, itu hebatnya. Bahasa kita Muslim tuh hafal Quran. Di masyarakat Muslim tuh dianggap orang sebagai tokoh masyarakat, meskipun kan dalam mata buta. Karena apa? Karena berilmu, hafal Al-Quran. Nah, ini nah hebat. Ada kita nih nang malihat nih kebanyakan tabalik. Napa pulang, napa pulang? Jangan dikajal, ujung guguran. Ayo aturakan panitia, aturakan. Aturakan, ayo supaya orang salamat, kita salamat jua. Aturakan, aturakan. Han, maaf lah, di panitia batajak panggung di pinggir jalan. Handak ka tangah pahumaan, sebanyak banyu wara. Batuk bakunyung manonton. Ayo aturakan, aturakan dahulu. Nah, supaya orang salamat, kita salamat jua. Iya, tarus, tarus. Iya. Iya, nah, selamat jalan. Ya, tarus, sapira handak buakap gugurakan ha jua. Kada salahnya. Muslim yang buta hafal Al-Quran. Sabaliknya kita nih, Bu, mata nang malihat, ya Allah ya Karim, 16 tahun baca Yasin, bajujuh haja masih. Tiap minggu tulak ai urang tahlilan, cuma urang baca Yasin dalam rumah, saurang di palatar, urang nang dipandir. Nah, tapi bibit tu bibinian nu kami di Barabai, insya Allah di Paharangan nih sama. Nah, kita lihat. Muslim karena buta, berumah kada ada, bertempat tinggal kada ada. Lalu di mana Muslim guring? Di mata. Maulah di burit. Jadi Muslim tu guring buat di mana-mana tempat ibadah. Bahasa kita tu di mana ada langgar, di situ Muslim guring. Bila tatamu langgar, guring. Tamu masjid, guring. Mulanggar, guring. Masjid. Habis baterai. Karena Muslim ni kada berumah nih. Takisah Muslim di waktu malam hari, selesai sholat isya, sholat sunat, lalu Muslim wudu sebelum tidur. Di waktu Muslim dalam keadaan berbaring, barabah bahasa kita Muslim dalam masjid nih. Muslim barabah batis basulai, tangan ka dahi, ruku ka muntung. Likit li Muslim. Kristal kaina lah. Badudi kristal. Nah, Muslim ranai barabah dalam masigit. Nya kali bejor dah tadi. Sudah dah. Ini ada bakal kada berokok, sintak rokoknya dulu. Cak kristal ampih lawas dah. Di waktu Muslim berbaring, lalu Muslim lupanya terlelap, bahasa kita taguringan. Jam 12 tepat waktu di masjid menunjukkan Muslim taguring. Di waktu Muslim guring, rupanya Allah berikan sebuah petunjuk, sebuah hidayah yang baik. Allah jadikan tidurnya Muslim menjadikan mimpi indah. Apa yang mimpi indah? Dalam riwayat, dalam guringnya Muslim, Muslim bamimpi didatangi oleh bayangan seorang wanita cantik, berparaskan tubuh indah, berwajahkan cantik. Datang mengucap salam dalam mimpi Muslim. Seakan-akan dalam riwayat, Muslim dalam mimpi itu kada picak lagi. Muslim melihat kecantikan wanita yang datang. Datang wanita mengucap salam kepada Muslim. "Assalamualaikum." Takajut. "Waalaikumsalam. Siapa dirimu?" "Ulun Lailatul Qibtiyah." "Lailatul Qibtiyah? Qibtiyah, apa tujuan kau datang kemari?" "Muslim, jujur kukatakan, meskipun kita hanya bertemu dalam sebuah mimpi, tapi jadikanlah mimpi ini sebuah kenyataan." "Maksudmu, Qibtiyah?" "Muslim, setiap yang terangkai dalam hatiku, itulah yang terlintas di bibirku." "Maksudnya kada ngerti aku." "Muslim, aku sayang kamu." Mandangar sayang kamu, cap rokok taka muntung salajur. "Maksud ikam, Qibtiyah?" "Muslim, pandanglah wajahku. Berlinang air mata membasahi pipiku ini. Tidak akan kering air mata dari pipiku ini sebelum satu minta tolong kabulkan." "Maksudnya?" "Tolong datangkan dirimu besok hari di hadapan orang tuaku, lamar aku menjadi istrimu." Hilang ucapan Qibtiyah, tabangun Muslim pada mimpi, tatap mata buta. Nah, Muslim huhulingang dalam masigit. Mata kada melihat. "Ya Allah, di mana seorang wanita yang baru saja meninggalkan aku? Di mana dia? Qibtiyah! Qibtiyah! Kip. Kip. Kip dia. Muslim bakuciak dalam masigit. Urang guringan jam 12. Muslim kuciak, "Ya Allah, jangan hilangkan Kiptia dari hadapanku. Di mana Kiptia berada? Kiptia!" Nini nang kada turun, tatap dak baguring jua. Jam 12 malam Muslim bakuciak dalam masigit, urang guringan. Rupanya kaum ni rumah di higa masigit. Kaum ni rarahatannya jua nah. Mandangar bakuciak Muslim, manggarak bini kaum, bapaknya bamandak. Mambari supan. Nah, Muslim bakuciak dalam masigit mabuk saku. Cakanya apa, bulan puasa mungkin bagarakan sahur. Ini puasa kada, cari izin. Kayapa jar kaum malah aku lagi nah. Mun aku ampih jar kaum berapa kerugian aku. Hintalu ampat, jamu dua. Dan jar kaum tahu bandaku ni mahidupi ngalih. Cuma bila tahidup-hidup saminggu tahan kada mati. Ai jar nang bini pas saurang jadi kaum tanggung jawab. Tapaksa kaum turun jua tangah malaman. Tapih puntal ka gulu sampai ka masigit. Lim. Mabuk kah ikam? Kuciak, kuciak urang guringan. Kaum, di mana wanita yang baru saja meninggalkan aku? Ai. Bubuh ja balik ka masigit kah? Bubuh ja balik ka dalam masjid kah? Kada kaum. Lalu tadi seorang wanita baru saja meninggalkan aku. Jar kaum kada mikirakan nang kada mintu. Ikam bakukuciak batangah malaman nang apa gawian? Mabuk kah pambuka muntung pang laku bau gaduk nah deh. Kada kaum ai. Ayo kada usah mikir, kita menunggu waktu subuh. Ringkas sejarah sampai waktu adzan subuh. Di mana-mana tempat ibadah bakiau untuk salat masing-masing batahrim hudah. Nang biasanya di masigit ni Muslim nang batahrim, adzan Muslim. Jadi imam Muslim. Jadi kaum ni tarima gajihnya haja. Muslim petugasnya. Alah kada kaum sini jua, kaum Timur Tengah. Akhirnya dalam riwayat sampai waktu tahrim suruh Muslim likau. Jar Muslim ulun kada kawa kaum subuh ni batahrim. Ya Allah ya Karim. Batahrim kada kawa. Bakuciak kawa. Nangapa ikam Lim? Gigi kah sakit? Bukan. Lalu bibir sariawan? Enggak lah yau. Imbah lah alasannya nak, napa kah? Nah, jar kaum dasar mabuk si kakanak ni saku eh. Tapaksa kaum nang batahrim, ada kaum ni urangnya tuha jua. Jadi gigi paculan batahrim ni halulur, halulur. Dadangar nang tulis sadikit luput. Cuma ucapan kaum di mikrofon pas haja. Ada utuh, jar kaum. Ada utuh. Dadangaran nang tulis sadikit ni jua basuh butuh. Dangar nah subarang rumah hudah jurang. Kada salah kaum, kada salah nang tulis. Sampai selesai waktu adzan. Selesai adzan, ikamah. Selesai ikamah, batutunjulan imam sambahyang subuh pulang. Nah, Lim ku hudah kamat, ikam jadi imam. Jar Muslim tasarah. Subuh ni kawa mana sambahyangan-sambahyangan kada-kada. Mun ulun jadi imam prai. Nah, jaka mun itu pokok pariakan bungul ai jua. Mara tasarah ikam lagi. Ringkasnya sampai waktu pagi. Kaum bulik ka rumah. Muslim ni gara-gara seorang wanita. Nah, ni lalaki. Bilanya pikiran gara-gara wanita, palalaki ni timbul makan kada bagairah. Suruh naik niur tanaik jingah. Inya pikiran. Lalu Muslim ni gara-gara pikiran, timbul Muslim ni kada turun di masyarakat. Maka Muslim tu caka ibarat kita di paharangan nih. Muslim tu bila ada orang kamatian, Muslim memandikan mayat. Ini Muslim sampai waktu zuhur kada kaluar di masyarakat, tumbar gigir masyarakat. Gigir masyarakat, baanam urang mati kada tuntung mandi. Mayatnya tulak ka hutan baasa pulang. Antu tasarah pian ja pilih saurang. Gara-gara Muslim kada hadir, cari li kaum ka masigit pulang. Lihati Muslimnya maungut nah baruku. Lim. Ungut, ungut. Ngut, ungut. Garing kah? Napa? Kaum. Masyarakat Irak ni kaum sayang lah lawan ulun. Ya Allah ya Karim. Mun kada sayang, kanyadiakan banyu dua durak niat. Ini wadai kan nangapa ka dalamnya? Luku tapai ner. Nangapang garang? Kaum, mun masyarakat sayang lawan ulun, ulun pinta satu lawan masyarakat ni pulang. Handak nangapa pulang? Batagih kandaraan, ambil di dialir, bayari angsurannya saurang. Bukan. Lalu, ulun ni kan kaum seorang laki-laki. Wajar dan pantas jikalau ulun ingin punya pendamping. Maksud ikam kada ngerti aku. Laksana pepatah mengatakan, tak akan indah rembulan bersinar terang kalau tanpa didampingi oleh sang bintang. Apalah arti lautan yang luas kalau tanpa gelombang? Tak akan berarti bunga yang mekar kalau tanpa kumbang. Apalah arti ruku banyala tanpa diisap? Betul ja kaum. Cuma maksud ikam nangapa? Lun kaum ai handak babini. Ya Allah ya Karim. Handak babini. Jaka bapat. Nang mana, nang mana, nang mana, nang mana, nang mana? Nang rajin badagang jaring tu kah? Lain. Nang mana? Nang baurung di Muara Tapus. Nang di buah kayu katapang lo kok. Nintu belu lima. Ujar jua suah kada. Lain. Nang mana? Ada kama suara anggota. Iya, nang mana sambat? Nang baurung di Pinang Habang tu kah? Nang parak Muharram Asak lo kok. Nang tangguh baampat. Nang rambut bebirang. Nintu anaknya tiga. Lain. Ujar jua suah kada ka situ. Lain jua. Nang mana? Nang bawarung apa kada geran di Muning tu leh? Nang di Banjarbaru situ. Tutup hudah. Ujar. Lain jua. Nang mana? Ada kama seorang wanita. Ah. Ikam ni bapadah seorang wanita, di mana batamu? Ikam bamalaman siang malam, siang malam di masigit gawian. Pabila batamu? Malam tadi kaum ai. Malam tadi inya lilim datang ka masjid. Inggih. Ya Allah ya Karim, untung ikam lima. Jadi ikam batamu dalam masjid ni? Inggih. Cuma di mana rahat batamu? Dalam mimpi, bungul ja kaum. Dalam mimpi dikisahakan udi aku, kamana aku mancarii jua. Mun ikam sambatakan di paharangan ni kira-kira dapat ja aku mancarii. Takunakan nu haji ni betah kada dapat. Cuma mun ikam sambat dalam mimpi, disuruh bamimpi ka aku jua. Ikam lim di mana mandak utak? Cuma kaum ai ulun ingat ngarannya. Siapa ngarannya? Namanya ialah Lailatul Qibtiyah. Lailatul Qibtiyah. Nang harajin badagang marning tu kah? Lain. Tu haji napal itu. Lain. Cuma kami urangnya masih di wilayah kota Irak. Jadi maksud ikam, ulun kami basumpah lawan pian nah. Bila ulun kada dilamarakan lawan Kiptiah, hari ini jua ulun tinggalkan wilayah kota Irak. Sadangkan kaum tahu, di masyarakat ni bila kada ada muslim tukang bajaduh hul, jadi urang aruh. Kaum karurukan parut pacangan. Ja kaum kaitu Halimah nah, ikam badiam di masjid halo. Ku barunding ka rumah laki bini. Nah, kaum bulik ka rumah jua. Sampai ka rumah, manya, berapa pikul basimpanan amas? Muyak jana bini. Ikam ni sambatan pikul amas, niat di jarijiku ni duit lugam nang 91 ditampa masih ha di puruk. Bahijau-hijau jarijiku, sambatan pikul. Muar aku. Nangapang garang? Duit pang adalah simpanan ikam ni. Di manang simpanan ada? Nangapang garang tatakunan nang malalain tarus? Anu bapanya, anu manya muslim handak babini. Nah, bagus. Urang mana, urang mana? Jarnya lam tadi batamu. Nah, mah bagus nah. Di mana batamu? Dalam mimpi, sama bungulnya bini kaum. Nangapa dihabarakan di mimpi nitu? Kayapa aku cariakan jua. Cuma inya ingat ngarannya. Kalau kada salah namanya ialah Muhammad. Apa kalau salah namanya ialah Lailatul Qibtiyah. Ingatakan pang umanya ulih ikam. Di wilayah kota Irak ni adalah nang bangaran Lailatul Qibtiyah. Nah, bini kaum cagat mata maingatakan jua. Maingatakan. Nah, mana nang ngaran Kiptiah ni? Adalah umanya saingat ikam nang ngaran Kiptiah di wilayah kita? Nah, jar bini kaum ada saikung nang bangaran Kiptiah. Cuma itu nang dihandaki Muslim lih. Kada usah bapanya. Ya Allah, kada bariakan Muslim babini kah? Bukan kaitu jar bini kaum. Kiptiah ni bapanya mun dihandaki Muslim nang itu urangnya, tiada lain Muslim laksana sikur pungguk merindukan rembulan. Maksudnya, Kiptiah urang terpandang, Kiptiah urang kaya di wilayah Irak, wilayah Timur Tengah, Kiptiah urang terkaya di wilayah kita ini, ayo kira-kira ditarima urang lah. Maksudnya, urang sugih bapanya. Nintu dihandaki Muslim nih. Muslim nang apa ada gawian, mata kada melihat, barumah kada, guring di masigit ha pulang. Nang dihandaki urang sugih jauh lawan harapan. Laksana jauh, kada usah ikam mancari itu cara. Ai ja kaum kada tahu eh. Mun papatah bahari itu ada ha umanya baucap. Kalau memang rajaki halang kada mungkin dapat musang. Iih jar nang bini cuma bakas halang musang kada hakun. Ikam bapikirlah dahulu. Nang kakarasan ikam nang dibawa. Lihati keadaan. Cuma jar kaum kayapa garang sugihnya, kisahakan lih bini kaum kasugihan kaluarga Kiptiah. Kalau menurut catatan sejarah, dasar bujur bu eh. Kaluarga Kiptiah tu kaluarga terpandang, kaluarga kaya. Ya Allah ya Karim, rumah ni kada ganal pang. Bukaan 60, panjang 800. Alah magun manyambat jua lo. Lihati tingkat rumah ni ka atas tingkat 21 pulang. Jadi kucing bila bini bakalahi gugur mati salajur. Hanya ketinggian rumah nih. Kakayaan luar biasa. Umanya bapanya Kiptiah tu nang kaya HP ni imbah talipunakan sakali paras buang urang. Hanya urang sugih. Mun saurang HP bajarat kalip sawat. Takuni lih kawan napa HP bajarat kalip, anti patir. Kada bungul patir batimbak HP gawian. Banyak gin lain gawiannya. Ada nih urang sugih cucuk haja, manya Kiptiah tu sakali misi pulsa nih 2 miliar misi. Uma guguran nolnya babuliritan. Mun saurang janganakan nintu misi pulsa 20.000 satundun dah hilang pisang. SMS talipun, SMS talipun nang katiga bamamai operator. Maaf, pulsa Anda tidak mencukupi lagi, silakan jual pisang kembali. Tahu bos daraga pisang barangnya. Ada nih urang sugih. Kita lihat pulang dari segi pakaian. Umanya Kiptiah tu buah nang kaya karudung, jarang tapakai dua kali. Caka ibarat kita di paharangan nih, imbah bulik urang tahlil karudung pacul buang. Inya urang sugih. Baju nih pakai sakali pacul. Tapih nih pakai sakali pacul. Nya urang sugih, saraba buang pakaian dalam nih sama jua. Uma ya Allah ya Karim, lihati umanya Kiptiah nih, nang kaya kutang nih pakai sakali pacul buang. Hanya urang sugih kada apa-apa, mun saurang ya Allah tali kutang balin sabalah sawat. Sabalah utus, sabalah bilaran tapah. Bilanya tagisan bilarang hijau balakang. Ada nih urang sugih, pakaian dalam Kiptiah pun nang kaya salawar dalam nang kaya cawat dipakai sakali pacul nah. Mun saurang 6 tahun cawat salambarannya. Bila banyu baah nah mangucak di pinggir palatar. Dua rinso habis dah. Timbulan, timbulan iwak saluang hudah. Jurang siapa pulang mamutas gawian. Bila jamur cawat tarang kaya hancau. Tabanyak luangnya pada kainnya. Kasanjaan mutiki lapan kalalawar sangkut. Napang cawat bini kaya ringgi ya. Tu laki kada pandai nukarakan. Ada ni urang sugih cucuk haja. Masalah parhiasan pulang umanya Kiptiah tu baik kada sumbung, kada hitung gram lagi. Ya Allah ya Karim, galang di ja sabalah tangan, salawe kilo sabalah. Wah, jadi sasabalahan satangah pikul. Jadi bila tulak ka pasar badua mingkutian tangan haja. Eh, lah tatambahan haja. Bapanya Kiptiah tu sama jua bila tulak ka pasar, puruk kupiah, jas dua lapis, pulpin lapan bilah di kantong. Ma jumlahnya banyaknya sangu pian gasan apa? Lo kok tatamu urang barumus di gardu jar lagi. Kada ngalih lagi minjam di urang. Hanya urang sugih. Sudah harta banyak, kekayaan serba ada. Lalu ditambah Kiptiah ni anak satu-satunya, anak semata wayang. Anak satu-satunya, kecantikan Kiptiah, satu kali laki-laki memandang, 1000 tahun takkan terlupakan. Cantik Kiptiah luar biasa. Riwayat kecantikan Kiptiah, rambut panjang, mata seindah bintang kejora, hidung mancung, bibir tipis. Lihat nang ngaran Kiptiah ni pulang, Bu ai, gulu handap. Coba kan panjang angsa nih deh. Nang tuha kada ngerti. Lihati Kiptiah ni pulang, Bu ai, pakakas saraba kancang. Saraba kancang ai di urang, lihati di urang tarawat tajaga. Pamakan taatur. Lihati urang nang kaya iwak ni urang, apa, nang kaya nasi ni kada banyak urang makan. Dadua suap cukup, lihati iwaknya hadangan sabalah. Kada sihat lah awak. Mun saurang, uma ya Allah, nasinya bamasak 3 liter, iwaknya iwak sapat karing saikung. Dimapa handak sihat awak. Lihati pakakasnya saraba kancang pulang, ya Allah ya Karim. Udah, nah, mahintalu pulang. Di urang susu mahintalu ai masih. Urang bujang kada tagarak. Ada kita nang tuha ni mahintalu aja, cuma hintalu badadar. Lihatakan manjibuk banyu dalam drum, bajungging, malabuk, gugur. Angkat cuntang karing, angkat susu nang basah. Tadalu susu gugur pada cuntang. Ada ni urang rawat tajaga, kasihatan tajaga, sasuai haja lawan kaadaan. Mun saurang ni susu, ya Allah ya Karim, samantangan anak anam hudah. Bila cup ka kalambu guring, nah, nyusui anak bini basirangkangan, mangararak karuh. Mangararak karuh laki malam datang badum di gardu. Naik ka rumah lampu mati. Buka lawang kalambu, bajamak tangan sabalah lunyau. Ai ja lagi tahi anak saku heh. Bila hindau lawan sintar susu bini dijamak. Napang susu bini kaya tahi kakanak. Nah, tu siapa si bini kada pandai marawat. Ada-ada urang dasar mahintalu masih. Begitulah keadaan Kiptiah, kisahakan lih bini kaum. Nah, bapanya, urang sugih, anak satu-satunya, kada pacangan manarima nang picak ni bungul. Ada tahu ai ja kaum jua nang kaya apa jadinya kudatangakan, handak kudatangakan Muslim kabur. Nah, janda mini lah tanggung risikonya saurang. Ada urusan wan yaku. Akhirnya kaum cup ka kamar. Puruk kupiah. Puruk baju rabit katiaknya. Napang kaum ni urang susah jua. Baju ni kada baganti bila kada musim partai hanyar baganti baju. Nah, jadi rabiatan katiak bila tapuruk pohon beringin baruruh daun beringin kada baganti. Daripada susahnya nih. Napang kaum ni makan aja maharap urang mahaul. Bila kada ada urang mahaul, prai makan. Daripada susahnya nih. Puruk silawar, puruk sandal, likit rokok. Bajalan kaum. Kaum kada wani pulang jalan muka ni kalu kutakuni urang. Jadi mahanta-hanta jalan belakang. Tatamu sungai, mancapil. Tatamu tunggul, beliung. Tatamu padang sampai jeruju, luncat. Tatamu ruku, andak ka muntung. Tatamu wadai, makan buluan. Nih makan roti bisa kau pina kesurupan lagi nah, Gen. Makanan kayangan. Makarasnya. Kada, kada. Tatawari luku hakun. Anu bercampur jinit gitu ya, anu kayak Mau saku. Akhirnya sampai mana tadi? Timbulnya dikisah lagi. Lalu dalam riwayat di mana kaum ini mendatangkan, sampailah riwayat ke mana, ke rumah nang dituju, yaitu keluarga Kiptiah. Malihat gedungan begitu megah, kaum bakatok di lawang. Assalamualaikum. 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 Ku. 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 Kum, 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 kum. Ini entah hambur mikrofon. Magun manyiwa jua lo kok. Handak rusak pada disiwakan. Umanya Kiptiah ni mendengar ketukan pintu ada, kada wani buka langsung, laku buhan jinit di luar. Nah, maintip di kaca. Tukang pintu saku. Iya. Sakiau-kiau kada membayariakan. Nah, maintip. Ada tamu kali. Buka lawang limanya Kip. Karing ingsir. Pariksa kaum di pelatar. Eh, nah, kaum naik. Naik kaum. Kada jar kaum, di pelatar ni cukup udah. Kenapa garang kaum habar teh? Kuni jar kaum handak pandir tuha datang ka sini. Nah, mun pandir tuha kaum naik ka rumah. Kada jar kaum, di luar ni gin. Aku ni jar kaum di luar di dalam tatap tuha haja. Bujur di kaum. Jadi jar kaum di luar ni sama haja jua nah. Napa garang habar ti kaum? Ku handak batakun. Kiptiah tu bujur kah anak pi? Anak kami? Adalah urangnya? Tu urangnya guring di nomor kamar 260. Alah nomornya, nah, kamarnya ampat buah haja. Napa garang kaum? Ada masalah kalo anak kami? Bukan. Kiptiah ni cuma maaf jar kaum, sebelumnya aku betakun lah, jangan sarik. Ai, nangapa nang kami sarikakan? Mun urang betakun tu maulah kami sarik. Begini, mutur nang balalu ni bokap kah? Ih, kada, salah, salah. Lain itu ditakunakan. Kiptiah ni belaki kah hudah? Alhamdulillah. Ai, maksudnya alhamdulillah, hudah belaki lih kau? Belum. Ai, ngaran kah? Iya bangat. Jadi Kiptiah ni kada payu lih? Maaf, jumanya Kiptiah. Bukan masalah kada payu, kalau nang pian takunakan masalah nah handak lawan Kiptiah, kada dikisah. Tuh, kaum di belakang rumah catatannya, lapan gudang bukunya aja. Nah, handak lawan Kiptiah nih. Rahatan tianan 2 bulan ja sehari ini urang 200 betampah. Ai, sampai 9 bulan hitung saurang. Daripada banyaknya. Ya Allah, jar kaum, berarti mulai dalam parut rumah. Iya aja. Jadi imbah pang, nang mana nang akur? Jumanya Kiptiah, kadada belum nang kami tarima. Imbah pang nang badatang ni nang kaya apa-apa urangnya? Jumanya Kiptiah, ngalih kami nyambati, cuma pian jangan tasinggung. Nah, handak lawan Kiptiah ni bubuhan nang sugih-sugih ini hudasnya. Bus batu bara, prai. Bus sawit. Bus lamari. Bus kalimbuai. Bus kuduk. Bus habis baterai. Kada kami tarima. Mandangar nang sugih haja kada ditarima, kaum ni bapikir dah. Jar kaum nang sugih haja kada ditarima, nang diakun nang apa ada, guring di masigit picak ha pulang. Nah, mana harta ada? Nah, kaum manyingsing ka salawar sabalah hudah. Jar kaum ni urusan balajuan bukah pacangan nah. Ini jar kaum ujung batamparan jadiannya. Nah, nang lain pada itu pang banyak. Paman Pintul sehari delapan kali datang kada kami tarima. Udahnya nang lain-lain ni, untung ang bica. Bus Banih ada lagi ada kah? Bus Banih ada jua badatang prai jua. Kada kami tarima jua. Kaum ni bapikir pulang, jar kaum nang bausaha nyata haja kada tarima urang. Nang diakun nang apa ada? Nah, kaum manyingsing salawar sabalahnya pulang. Jar kaum ni urusan balajuan bukah jua nah. Imbah pang kaum pian ni batakun masalah anak kami. Kahandak pian ku batakun nangapa garang? Begini. Ku datang ka sini dengan niatan baik, ya selamat jalan. Tarus ya, tarus ya. Baik, panjang kah motornya? Kada baik panjang, sot satangah jam, bamandak kita bakisah dahulu. Oleh tahan motor lalu dahulu. Maksudku datang ke sini dengan niatan baik. Maksudnya baik, aku handak malamar anak ikam Kiptiah. Gasan siapa kaum? Ada seorang pemuda, orangnya masih muda tapi karena berilmu lalu kami anggap sebagai tokoh masyarakat, tokoh agama. Namanya ialah Muhammad Muslim. Nah, pas kaum ai kahandak kami. Kami kaum ai mancari minantu kada parlu nang sugih. Nang panting bisa menyelamatkan anak kami dari dunia sampai ila yaumil kiamah. Ai, jar kaum. Untung Muslim. Ayo Halimah jadi urang sugih ikam. Haja kam catahu pada kaini dahulu aku picak ha jua. Kawa manyasal malihat. Ada tu tambahan pulang dintu. Jadi kaum, inggih, ayo kami nak kami tarima. Ja kaum jangan. Supaya pian jangan tatukar kucing dalam karung, ulun kisahkan keadaan Muslim. Napa pulang kaum? Muslim ni urangnya kada berumah, maaf kaum ai. Kalau masalah rumah nih kami tingkat 21 ya. Mun Muslim tinggal di rumah kami, handak guring di tingkat 24, tagatuk matahari itu tuh. Handak hangit salajur pasang situ. Masalah rumah, cuma Muslim ni pulang kada baharta, kada jadi masalah. Tuh amas di kami belakang rumah tuh ya, delapan pikul kada tatuhing lagi. Handak tuhing saurang. Ambil, ambil. Jadi kalau masalah itu kami pian jadi mikirakan, kira-kira tujuh turunan lebih harta kami kada habis pacangan. Ayo kami tarima nah. Ja kaum jangan. Sabuting lagi. Napa pulang kaum banyaknya? Nang ngaran Muslim ni hudah kada baharta guring di masigit, lalu kada barumah inya guring di masigit kada baharta. Nang katiga nang terakhir, Muslim urangnya mata sabalah picak, sabalah buta. Maksud pian kaum? Urangnya kada malihat, ala bungulnya kaum. Nang picak didatangakan leh. Nang sugih bubuhan bus haja kada kami tarima nang normal tuh. Ini nang picak uma kam di mana handak utak. Kami ni kami urang sugih, urang tarpandang. Nah, mikrofon jua. Tas jua nah rusak kan itu. Mau sak. Tasiwana kita. Ikam ni nangapa kahandak kaum? Sama ya mahulut kami. Bamamai umanya Kiptiah, umanya Kiptiah. Kaum malacung pada pelatar salajur. Malacung kaum nah buka. Hanlim, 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 hanlim. Nini lih manukahiakan ikam suruh mati-matian. Hanlim, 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 suruh mati-matian. Hanlim, ikam suruh tarus. Hanlim, nini nang kuahi. Hanlim, ikam malacung-lacung kaum nih. Umanya Kiptiah nih kasasarikan nih jua marasa tahina. Ambilakan batu tawakakan. Kana kapala kaum, bincul kapala kaum. Taganal bincul pada kapala. Nah, di mana-mana kupiah pacangan. Bukah tarus nah kaum jua, ambilakan puting kayu, tawakakan pulang. Kana talinga kaum, beluang kiri kanan. Beluang asa. Bukah tarus kaum ni malacung-lacung. Kada sadar malacung. Uma mikrofonnya. Baistilah buahnya ini. Ayo ha mati gitu gina. Akhirnya kaum ni balacung-lacung bukah nah jua kada sadar mantapluk gigi palsu gugur. Ambil gigi buat ka kantung. Bukah tarus sampai ka rumah kaum mangguruh hinak. Bini kaum ni baharaguan di dapur mandangar mangguruh, ai jar bini kaum hadangan siapa lapas. Sakadada jar nukaran parak rumah ni. Bila janguk laki di luar manggaruh ja hinak gigi palsu taka kantung. Dada basaringan lagi bungi. Takuni lah bini. Napa bapanya ikam? Nah. Bapandir pang baik-baik. Nah, jar bini mabuk jua laki ku ni nah. Kaini cara aja aku balagi bahasa haran eh. Mana, mana, nah, jar bini. Dia cap gigi palsu, bincul umanya eh. Maksudnya, dasar bujur di ikam. Niat kanyataan. Iya pulang. Uma jua. Dasar bujur di ikam umanya. Maksud bujur di ikam kada ngerti aku. Jar ikam rajaki halang kada mungkin dapat musang. Ni niat pas nah, musangnya mati halangnya kao. Kada sabuting-buting. Maksudnya, niat umanya kapalaku bincul tahu kurang taganal bincul pada kapala. Di mana paku makasigit pacangan ka urang aruh. Aja nang bini puruk dua kupi aja dua iwak jua. Ambil berkah aja. Babang, ya selamat jalan. Nangka katiwadak kah? Nah, biar handak habis tuang situ tuh. Handak habis, nu karikan. Maksud ikam kada ngerti aku. Kukisahakan umanya ai. Muslim ni urang kada baharta, urang siap. Kada berumah, tingkat 21. Kupadahakan picak, malacung aku salajur. Makanya, udah aja aku padahakan, ikam kakarasan yang dibawa. Jar ikam jar rajaki halang kada mungkin jar dapat musang. Ni niat nangapa ni diharap? Padahakan Muslim gin, memberi supan. Makanya udah jua kupadahakan kita ni kawalah membantu. Nangapa nang dibantu-bantu, ada kada kawa membantu kita. Duit kadada, mikrofon barusak-rusak. Ya, handak mengganti kawalah. Barang haja ganti nang batali haja kah. Nah, hanyar maambil jua. Tung kada jauh maambil. Jin, padahakan nu Muslim, jin. Muslim mahadang. Cari likau Muslim ni maongot di pelatar masigit mahadang mikrofon nang tabaik. Assalamualaikum, waalaikumsalam, alhamdulillah kaum datang. Pabila kam ulun nikah? Pabila kam ulun pacang bakawinan? Muyak ja kaum. Nikah, nikah. Ikam ni lima kauntungan mata picak. Napa garang? Niat kapalaku bincul. Taganal bincul pada kapala. Uar aku. Ikam tatakunan nang kada mintu. Imbah pang barapa miliar urang mintai jujur. Sambatan miliar. Di mana ada ulihi duit ada. Uar aku. Nangapa nang diharap? Baganti mikrofon. Ganti ha. Uar aku. Dua, dua, nah iya dah. Nangapa nang diharap? Dua mikrofon hudah. Sabuting lagi ampihan dah. Muar aku. Imbah pang kam napa mahar dipinta urang? Kalau urang hanya mahar sakadar maminta seperangkat alat salat, sabiji Quran, di masigit banyak berian partai ya. Kada nintu lima. Maksudnya, kupadahakan ikam kada baharta. RCTI oke. Kada berumah. Hakun. Nah, imbah pang napa kaum lagi? Kupadahakan ikam picak, malacung aku salajur. Napa kam jadi malacung? Dikuit urang kah? Kadanya dikuit urang, ditawak urang bungul ai. Jadi maksudnya, berarti kaum lamaran ulun ditulak mantah-mantah lih. Kada mantah-mantah lagi lima. Lamaran ikam ditulak kambang-kambang. Ada urusan lagi. Nah lah, cari kiptiah nang lain. Tasarah ikam haja. Kada usah maharap nintu. Inggih kaum, tarima kasih banyak. Bulik kaum, kita buka sejarah Muslim. Muslim hilangnya kaum dari pandangan, lalu Muslim bersumpah di waktu itu juga, "Ya Allah, kalau memang begini nasibku, ku bersumpah disaksikan olehmu ya Allah, aku tidak akan mempunyai seorang istri kecuali dengan Lailatul Qibtiyah. Lebih baik ku mati berkalang tanah daripada harus hidup tanpa Lailatul Qibtiyah." Lalu Muslim bersumpah sehabis salat zuhur, asar, maghrib, isya, sampai salat isya tiada lain teman Muslim hanyalah bercucuran air mata membasahi pipinya. Menangis Muslim sejadi-jadinya karena seakan-akan sebuah kehancuran yang dirasakan oleh Muslim. Apa kata Muslim? "Lebih baik aku tanpa mata, tanpa tangan, tanpa kaki daripada harus hatiku yang hancur." Lalu Muslim mengangkat kedua tangannya selesai salat sunat, Muslim berdoa kepada Allah. Apa yang diminta Muslim? "Ya Allah, ya Rabbana, hamba sadar ya Allah, hamba orang bukan yang mampu, bukan orang yang berharta. Tapi ya Allah, satu yang hamba minta, berikan kebahagiaan atas diri hamba. Jikalau memang kebahagiaan hamba ada di wilayah kota Irak ini, tetapkan jiwa raga hamba di wilayah kota Irak. Tapi ya Allah, jikalau tidak ada kebahagiaan jiwa raga hamba di wilayah sini, tolong ya Allah angkat jiwa raga hamba di mana menurut Engkau hamba mendapat sebuah kebahagiaan." Itu yang diminta Muslim. Ditutup doa, selesai Muslim berdoa, terdengar suara memanggil kepada Muslim. Muslimnya picak udah. Terdengar suara memanggil nama Muslim. "Muslim. Muslim. Muslim." Nah, Muslim hulingang. Hantu saku. Uma ja Muslim nang kuminta kebahagiaan hantu nang datang. Ayuha nasibku nang kaya ini hudah. Nang kaya apa lagi, ayuha hantu ai handak managuk diaku, hadang kumalikit ruku dahulu nah. Nyaman taguk ku rahatan baruku, iman hangit paparutan salajur. Ayuha nah taguk, taguk. Kristalnya merupakannya ini. Muslim, la tahzan. Janganlah engkau bersedih. Jar Muslim, kayapa ulun kada sedih? Kada baharta ulun ayo, kada barumah siap, kada bamata pulang oke. Cuma jar Muslim haruskah cintaku tertulak demikian adanya? Muslim, innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Jar Muslim, kurang sabar napa lagi aku ni? Baharta kadada ulun hakuni haja, kurang sabar napa? Dan jar Muslim, saingatku jua arwah abah yang ngaran Muhammad Sabar, mama Siti Sabariah. Jadi sabar sarumahan hudah. Kurang napa lagi? Muslim, jikalau kau ingin bahagia, pegang kakiku, pejamkan matamu. Nah, jar Muslim, kutampar hantu di pajangan nah. Aku, jar Muslim, picak tak dahulu. Oh, begitu ya. Lalu dalam riwayat dengan izin Allah, Muslim menyentuh kaki. Dalam riwayat mencatat jam 3 apa jam 2 di wilayah kota Irak, jam 4 subuh terangkat jasad Muslim, seluruh jaguar jasad Muslim terpindah ke wilayah kota Palestina. Dengan izin Allah, 2 jam berangkat dari kota Irak menuju Palestina. Cuma sejarah tu buai kadada mencatat siapa nang bersuara nih. Apakah Angling Dharma atau Gerendong atau Nini Pilis? Dada sejarah mencatat. Cuma jam 2 di Irak, jam 4 di Palestina. Dalam riwayat sampai jam 4 subuh Muslim ni maongot di masigit Palestina, malikir karuku paja. Bakas tarabang Muslim. Lalu dalam riwayat gigir kota Palestina pulang mandangar seorang laki-laki tanpa dikenal dalam masjid. Datangan masyarakat pulang ka masigit, kaum, siapa nang dalam masigit ni? Luku jangan mancuntan ampli harajin. Baca kada putungan pang nah. Paraki jar saikung, paraki masyarakat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ikam? Ulun Muhammad Muslim. Ikam mulai mana, Lim? Uma jar Muslim, kaum pian kada pinandu kalawan ulun. Ulun kan yang biasanya azan, ikamah, dan di masyarakat dipakai urang. Ai jar kaum Palestina, aku kada tahu. Tagabung di warung tapus kada suah. Jadi maanggap patuh dia kok. Kada ulun ikam masih di wilayah kota Irak. Lim, ikam sekarang berada di kota Palestina. Terletus ucapan di bibir Muslim, subhanallah. Rupanya ini jalan terbaik menurut Allah. Maksud ikam? Ulun jam 2 ti masih di Irak, jam 4 di Palestina. Mandangar kacepatan lakas sampai, nang di masigit ni tajunan masing-masing pulang. Kada jadi ka masigitnya. Masing-masing bulikan manggandah ka lawang. Manya, manya, buka lawang, buka lawang, buka lawang nami, napa jua manya? Di masigit bahantu. Uma jar minum bahantu dimapa aku. Tandar laki ka higa lawang, bararanai jar laki. Gara-gara hantu tadua bakas jadiannya. Gara-gara hantu. Akhirnya sampai waktu adzan subuh. Kaum handak adzan, jar Muslim, jangan kama, ulun biasanya di Irak adzan. Ai, munduran ka, Lim. Ikam nang picak ni adzan lih. Inggih, uma jar Muslim, jar kaum kada percaya aku nah. Inggih kaum ai, buka mikrofon, adzan Muslim. Rupanya Allah berikan hidayah, setiap makhluk yang mendengar, hati pasti terpikat mendengar suara Muslim. Muslim adzan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Riwayat suara Muslim laksana kapas terbang di oleh angkasa. Akhirnya kapas tu ke mana-mana, sangkut di atas niur, gugur ka sungai. Setiap makhluk nang mandangar hati pasti terpikat, mandangar halang, halang gugur. Ah, daripada haratnya suara Muslim. Suara Muslim tajun ka sungai, iwak di sungai naikan ka tabing. Urang ada baunjun kada jadi. Napa jar urang kada jadi baunjun? Mun aku baunjun, iwak di tabing bungul pada sabut lagi. Nah, juran deren. Oh, selamat jalan, selamat jalan. Akhirnya binatang nang mandangar, hayam rarahatan maharam di kataraan jua. Mandangar suara Muslim, tinggalakannya hintalu, bukah hayam. Saparo jalan bamandak hayam. Hayam bapikir, jar hayam, mun kutinggalakan tambuk hintaluku nah. Babulik hayam, angkatnya kataraan, bawanya bukah. Hantu pilihi saurang lah. Tambahan pulang tu. Bibinian pula nang rahatan baharaguan di dapur. Nah, rahatan manggoreng iwak, manyanga iwak, nah, kada sadar lagi iwak hangit. Mandangar suara Muslim nih, nang bajarang banyu karing cirat. Mandangar karatan suara Muslim, masing-masing masyarakat tajunan di jandila. Ada nang tuha bagasak-gasak jua, tajun di jandila takait cawat. Tapuruk, tapuruk, apa, sabalah talului, sabalah tapuruk, bukah tarus. Bagulung cawat di landau. Ada nang malihat, nih jurang tahi kucing saku di batis. Bukah hidin cawatku bangsat ai jadi. Nang ngaran bagagasakan bukah. Luar biasa masyarakat mencari di mana datangnya suara. Ya Allah ya Karim, nang di rumah, nah rahatan laki bini nah jua. Bapanya kada ka masigit kah ikam? Suara harat bangat nih. Majan lagi kaya apa aku nah? Kaina manyambung bahasa di masigit jar bini. Sama bungulnya. Bukahan laki bini tajunan jua saparo jalan bamandak nah laki. Napa pulang ja? Aku jar laki kada ingat mandi wajib. Tatamu sumur mandi nah laki. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu gus bau tajun. Mangul kapala lillahi ta'ala buhan. Tatinggal nih. Nang bini maangut di muara sumur. Napa umanya ikam kada mandi? Aku jar nang bini kada ingat niat mandi. Kada papa jar nang laki. Udah kuniati sasumuran tajun ha lagi. Sama bungulnya. Nah, makanya bibini itu disuruh mencari laki yang tahu am jua. Ni anak ampat cucu dua niat mandi nang ujar arwah datu ha. Jurang napa garang laki aluh bacaannya niat mandi? Ada ja arwah datu malajari bahari. Napa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma garabak bihi bintang kalam. Malam tadi ku manggawi bini subuh mandi banyalam. Dua anak hudah. Nah, pantaslah Quran menegaskan, talabul ilmi faridatan ala kulli muslim wa muslimatin. Menuntut ilmu wajib bagi laki-laki dan perempuan. Disuruh bailmu. Saurang kada bisa, laki barang. Ini nah sama pada badudua, parapasan badudua, nah rahatan batianan. Mandangar suara Muslim nah ari 9 bulan, nah bukahan jua. Jar nang laki bagamat, kalu ku taparanak di jalan, maraha jar nang bini. Nyaman ja kada haran baras mun bataparanak di jalan, kada tapung tawar mancari bidan. Nah, bukah tarus. Nah, anak di parut nah takuncang-kuncang jua. Baulai-ulai nah anak dalam parut. Sakit kapala rupanya nah anak, tinjaknya bungkas cawat umanya. Tajun nah anak bukah badahulu pada umanya. Nah, tu tambahan pulang. Sampai ka masigit nah anak maungut baruku. Ah, pilihi saurang lah. Tatamu banyu minum nah anak pulang. Nama? Ya kada usah bagantian papa jua nah. Iya papa jua susunya disusuar papa jua. Pendengar, akhirnya masyarakat luar biasa datangnya. Ya Allah ya Karim. Karena hebatnya suara Muslim, gigir, tuha, anum, alim, jebleh. Nang kada suah ka masigit, parapas bukah ja. Umar kambing tumbar ti pang. Sampai ka masigit, kaum, urang mana nang azan, bararanai ja kaum. Nah. Siapa? Umana hantu ti pang. Umai kaum. Parcayanya hantu disuruh azan. Musila masukan ka masigit, kuncinya masigit, tagukinya kita barataan. Mara ja kaum nyaman lunasan kuperasi kada mikirakan lagi. Rupanya kaum itu banyak tahu tang di kuperasi harian jua. Selesai azan, masing-masing sholat sunat. Selesai sholat sunat, ikamah. Batutunjulan imam sambahyang subuh pulang. Tatunjul kaum, hah? Ja kaum. Aku tarus. Mun aku tarus ja kaum mulai zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, aku tarus, bahujung ja kaum aku ka surga surangan. Aku nah buhan ikam ka naraka ja kaum. Kaum ni cari alasan wara jua. Nilainya kada bisa. Tatunjul pangulu, lain jurusan ja pangulu. Kuja nikahakan urang, ayu ha. Pacang imam, pre. Nah, jurang siapa disuruh lagi? Ada nah haji di galawang, pian ai ji di imam ji lah, dah kawa aku haid jar din. Ah, jurang bungulnya lalaki haid nangapa? Ah, napa garang jar din urusannya wan ikam, banda-banda aku. Kada disangkut wan ikam luku, jan dilawani batamparan jurang. Talu. Tunjul saikung kada hakun, tunjul saikung kada hakun. Tajungkang dua nah tajalihu batis dah. Kena cara jua ampih mayang subuh nang pacang batamparan ni gawian. Takun saikung kada hakun, jaka am kasiangan jua sambahyang subuh pacangan nah. Tatunjul Muslim. Ya Muslim jangan ulun. Cari nang lain. Nah jaka am tasarah mah. Bila kada ikam jadi imam paparai subuh ni. Nah kubuka mik di pangunguman di paharangan ni nah. Subuh parai lah. Lah. Muslim bapikir, jar Muslim inya parai badusa sakampungan pulang. Ayu haja kam ulun jadi imam. Cuma kaum kayapa? Masalah ulun jadi imam, ulun ni kan mata kada malihat, mata buta. Ulun kada malihat keadaan posisi makmum. Ayu haja Imam Muslim, apa lima? Masalah makmum ja kaum aku nang maatur. Kaum ni bahari tukang parkir bakas. Jadi bisa jua. Inggih, Muslim bertindak selaku imam pulang. Shalli fardha subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati imama lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Muslim angkat takbir, seluruh jamaah angkat takbir. Allahu Akbar. Akhirnya terus berjalan, Muslim memulai bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Mandangar Muslim membaca, nah makmum di belakang. Orang mana? Bererenai sambayang bapandir pabatal. An bungolnya jua. Timbul dua nang bagarunum hudah. Nang ngaran saikung motor lalu. Ih, saikung. Eh, tarus ah. Orang sambayang subuh motor lalu. Tarawa urang. Timbul tiga nang batal. Mandangar nang sabalahnya, jangan bapandir. Ujar guruku bahari, guru ah dibawa pulang. Barang siapa berkata-kata dalam salat selain perkataan salat, maka batallah salatnya. Jurang ikam pang. Aku madakan ujar guru. Lima nang batal. Dangar kaum, tanang, tanang ja kaum. Sambayang bapandir pabatal. Jurang pian pang kaum, aku tuha dah ja kaum. Rupanya bila tuha kada batal lagi. Ah, di mana ulih ilmu jua. Akhirnya anam nang batal. Kada lawas pahur bau kantut pulang. Si aja bungulnya bakantut tahu ja saikung. Nah, di belakang AC batutuduhan nah. Luku ja ni, napa ja taka diaku? Luku ja ni, aku ja hudah. Imbah baudu ti bakantut. Jurang baudu lah lagi, kada lagi bulik jurang. Nah, ini sambayang berkambing tumbar ti pang. Tatunjul nang di higa lawang, luku ja nian nang bahira, aku ja wani kapir dada. Bakapiran. Aku ja wani kapir dada bahira, cuma bahira di masigit, cuma bahira dalam silawar ja aku. Nah, jurang sama ngarannya. An kakarasan ini bawa ja. Nah, sabalah dinding ini bibinian. Bibinian ni mendengar suara Muslim harat, lalu bibinian ni panasaran. Nah, ini sifat bibinian urang. Bibinian ni bilanya panasaran, bila kada dapat kada ampih. Lihati ha, lagi bapacaran, uma, panasarannya luar biasa, udah takawin buh, jika pada halus udah jadi aku ya. Hanya panasaran ti pang. Bibinian ni panasaran mendengar suara harat, nang tuha di higa dinding nah. Uma, maaluh aja babatal aku nah. Ada usul sambayang suara imam kaharatan. Ku handak manjanguk urang mana imamnya. Nang tuha babatal maangkat ka dinding. Handak manjanguk imam nih, rupanya kaum badiri di higa dinding. Bila maangkat takait tapi kaum. Kaum batapi basilawar kada. Nah, nih disuruh basilawar di dalam silawar katuk nih disuruh nih. Di waktu maangkat sarundun barang kaum. Ai, jar hidin, lain paimaman. Nang kaya buah kalangkala, aha. Nang manungul kapala. Di mana aja imam? Mikrofon sako. Nang tuha ni nang ngaran umpat kambing tumbar, sambayang kada susuhan, sambayang subuh, nah, manjapai mangguliming hidin. Ma aja mikrofon sakacakan ni. Asa handak kusulum-sulum, kulumu-lumu ada jua. Nang ngaran kada tahu, ada kaum ni marasaakan jua nah. Jar kaum tapuruk cawat bini saku, nah baangin pada rajin. Kada lawas baganal mikrofon ai jar hidin. Napa mikrofon baganal saurang? Nang di higa rupanya babatal jua. Napa maaluh dijapai? Tahu ja mikrofon nang kaya buah kapalanya kaya buah kalangkala ha. Nah, jar nang tuha mangatuk. Tes, kayapa suaranya, bagus lah? Tahu ja nah saikung. Datang nang balu 12 kali. Nang balu 12 kali ini kada hayaan lagi. Cap, maandak cop ka muntung jua. Baja baik mikrofonnya masih nah. Nah, sasain baganal ka muntung. Urang sambayangan, Allahu Akbar. Ada kaum, nah, nah, jar kaum. Kadanya karuan sambayang. Urang ruku kaum nah mamuka ka dinding, janguk nang tuha manjapai. Bah, jadi ikam nang tukang japai. Ujar kahandak bapadah. Kaina jadi jar kaum baturun di masigit nih, benang pisang handangi mantamnya. Sarik. Alah kada kaum sini jua lah, kaum Palestina. Nah, batukan barangnya dah. Makanya ulun ni bujur aja bakisah apa kada kawa lawas lagi. Paling lawas 8 jam. Kalau lagi. Ih, nanang nginum kopi dahulu nah. Nah, nah, pian nginuman jua nah. Ini, ini banyu nah. Ini aku kada talaju sorangan nah. Mun badurak-durak. Haji nah musti kupi, kupi ja. Kupi kah tih kali ini. Dipadahakan kupi kainciran, padahakan tih katuhaan. Lo malagan. Pecampur jinit lo deh. Nah, rasanya apa? Kacubung jinit kah? Hah? Pinda camuh nih rasa. Eh, lihatakannya situ nyarabah sorangan aja. Macam-macam aja. Pendengar, pendengar kaum muslimin yang berbahagia. Akhirnya di mana bulikan masyarakat takisah lagi Muslim lawan kaum di masigit. Takuni oleh siapa? Takuni oleh kaum. Lem. Ni lima menjadi kebanggaan kami nah. Maksudnya jar Muslim kada ngerti aku. Ku handak betakun. Kabisaan ikam selain jadi imam napa lagi? Banyak kaum ai. Sambati pang. Bekiu, bedadu, lain nintu ja kaum. Nintu lawas aku jadi bandara ja kaum. Nang baik, nang baik. Ulun di Irak kaum ai menjadi guru belajar baca Quran. Guru baca Quran. Ikam ni mana nustai diaku kah? Nang picak guru lih. Murid nang malihat. Uma lih, di mana mana kutak. Ai ja Muslim pa kaum suara tu datang di mata kah datang di muntung kah? Ingat kau? Betul juga ya. Mun dasar bujur nah kami di Paharangan ni hanyar kamatian guru baca Quran nah. Kam hakun kah malajari? Tasarah pian, mun pian hakun malajari baca Quran, mun dasar bujur bisa ikam, lah apa ku mamakan di masigit nah. Tasarah pian, buka mik pangunguman kaum. Pengumuman, pengumuman. Di mana pun suara saya dapat didengar, tolong sampaikan kepada yang tuli. Nang karena tuli asa tasinggung. Kaum dia nyambat diaku tuli saku. Jurang beneran lo ku ih pang singgung. Masyarakat mendengar pengumuman. Nah rahatan di pasar. Nah rahatan baharaguan. Nah rahatan bangkit luka. Siapa pulang malu nah mati. Kalau kematian kada kabarisan. Samingguan ni batujuh nah mati salitar-salitar 7 litar. Nah mananya nah kujulung lagi. Raskin pambakal kada bagi lagi. RT PKH nang kula-kulanya haja. Biar kada kula taliung. Alah kada RT sini jua. Nah mana nah kujulung? Mudahan jangan kamatian. Kok mun kamatian mana kada bulik di tangah danau ni samantara dahulu. 2 hari, 2 hari kada bulik. Marah guring padang lukah ni ranai. Di mana pun suara saya dapat didengar, bahwasanya pada hari ini kita kedatangan guru besar, guru belajar baca Al-Quranul Karim. Siapa ingin belajar baca Quran, silakan datang ke masjid dari sekarang sampai selanjut-lanjutnya. Itulah isi pengumuman. Sekian, sekian, dan sekian. Nang tuli sadikitnya, nang tulak ka hutan mandangar sakian, babulik baasa. Mangatuk ka lawang. Manya, buka lawang. Napa pulang jar bini kada jadi ka tangah pahumaan? Rokok kah tatinggal? Bukan. HP? Kada. Napa? Sakian jar lagi. Bungul jar bini. Urang tuha muntung kada baadat. Saurang nang bungul jar lagi. Nandangar kah kaum pangunguman di masigit? Nah, tiga kali nyambat sakian. Uh, dintu kah jar bini. Naik jar bini. Sama hungangnya. Urang manutup pangumuman. Akhirnya geger kota Palestina, guru besar baca Quran, datang kota Palestina. Bahwasanya guru besar baca Quran datang, masyarakat nang mana aur sadikit tinggalakan. Nah rahatan naik niur, kada turun lagi, tajun wara. Patah dua bapairan bukah tarus jua. Kadada urusan, nang bahira di jamban jua mendengar pengumuman berdiri salajur. Oi, jurang balum babasuh. Hanyar sadar pada balum, handak tajun ka sungai mahala, sambil bukah tatamu daun karing nah gusukakan. Timbai ka belakang. Ada kawan di belakang nih malihat daun malayang. Daun surga saku. Napang jar nang kawan, napa jar daunnya ada puhunnya kadada. Tangkap jar saikung. Bila cap cup ka hidung, surga bungul jar nang kawan. Napa jar surga bau jaring nih. Rapas bu. Manusia datangnya luar biasa. Akhirnya kikir masyarakat sana. Nah mana kaum gurunya? Tuh. Masing-masing belajar baca Quran dalam ringkas sejarah, rupanya Allah berikan hidayah. Satu kali belajar dengan Muslim, dapat. Dua kali, lancar. Tiga kali, hafal. Ampat kali, ruku Muslim. Imbah belajar baca Quran nih. Siap Muslim ruku. Mau maitung jua. Ayo, ada. Akhirnya dalam riwayat, di mana rupanya kalau orang di Arab tuh pabila belajar baca Quran, imbah salaman sujud amplop, imbah belajar salaman sujud amplop. 4 jam Muslim mengajari baca Quran, dua karung amplop. Amplop jua isinya deh. Malihat duit ampat karung, malihat duit dua karung, nah aja kau. Nah, ini nang basugih bakakajutan aku nih. Paumahan tasanda tatabusan. Kandaraan nang di dealer ambil basa. Ah, jar kaum Muslim nih, kubawa bulik tu pang nah. Ada ku malam makan di masigit, batu kasasing cuntan duitnya nih. Takuni, Lim. Maaf Lim lah, ikam jangan tasinggung. Inggih. Ikam nih Lim di mana guring? Di mata bungul jar kaum. Ku tahu ai pada di mata maksudnya tampatnya. Di masigit ni kam lah umpat bamalam ulun jar kaum jangan. Masigit kami di sini lima lain pada di lain. Masigit kami ni bahantu. Ku jar kaum dua kali tamparannya dah. Jin iprit ganal-ganal jarijinya. Ku jar kaum paras masyarakat lawas ampih jadi kaum dah. Jadi kaum kayapa ulun umpat aku ja bulik lah. Aku ne bawa duit dua karung ada harapan. Lah lah, tasarah pian kaum aja untuk kebaikan. Ayu Halimah. Selesai salat asar, nah tangan Muslim rinting sabelah, nang sabelah nah basahan duit dua karung. Nah kaum bajalan sambil mahayal gagarunum. Ini ja kaum kena nukar kandaraan hanyar aku. Kena paumaan ku nukar basa. Kalau parlu bini di rumah ni ku ganti jua. Mahayal ni kaum. Menuju punduk, ada bini kaum ni malihat mulai jendela nah. Laki bubuhan nang picak bulik. Nah, jar bini kaum kada celaka 12 lah. Ini bujung nambahi basuhan piring gawian pacangan. Nukar beras aku gawian belupah baurutan. Nang dibawa nang picak bulik. Suruh naik niur tanaik jingah. Suruh nabang pisang tatabang langsat. Nang picak ni disuruh bubulik, oh lah kaum di mana mana utak. Nang bini sarik nah di muara jendila ranai baruku bahiringan jua. Sarik membuat nang picak ti bang. Sampai ka rumah kaum, "Assalamualaikum." Basalaman. Sarik membuat nang picak ti. Anu manya di rumah bemasak, bemasak, bemasak. Nah, jar kaum napa biniku nih, mana salahnya nih? Jarang banyu, banyu, banyu. Nah, salah tarus. Jar kaum kada tabari malam Jumat ti jar kaum. Lam Jumat, lam Jumat. Nah, jar kaum salah pulang manggawil kaum muslim lem. Dipapahami sapalih lah biniku ni lah. Biniku ni jar kaum urangnya pabubulanan. Sabulan gila, sabulan bungul. Dede nah warasnya lagi. Ayu Halimah mun intu nah bini kada bamasak bajarang banyu kada, ayu ha duit dua karung ni kita bawa ai pulang kaluar. Barang ai kita makanan di manakah? Handak di Lamongan, di Siput, nang taganal kalimbu ai. Ayu Halimah nah kita bulikan. Ayu Halimah kita bawa ai duit nang dua karung, mandangar duit dua karung, malacung bini kaum pada kursi salajur. Cap manangkap tangan kaum. Bapanya. Duit di dalam karung ni. Iya ja. Ulun kami di masigit tih. Parisi nang bini dasar duit bapanya. Pak, aku bajanji lawan ikam lo kok. Imbah kita nikah sana sigi taklek. Aku basumpah bapanya di hadapan ikam. Aku wan ikam ni sarak mati tu pang. Aku bapaknya sayang banget. Han, lem ja kaum handak tahu di biniku bubulan nanti pang. Ini takana bulan nang apa nih? Bamamai kaum ikam ni kau ja kaum dasar umanya ai. Bila aku bulik di pasar, umai lihati imbah gajihan. Bulik ka rumah duit dumpit mambioko. Roko Ji Samsu, oh mamalam ka katiak malumu. Bila hudah kau kada baduit, bulik di pasar babirik, sapida miris, sandal paget, roko Gudang Jati. Uma sampai ka rumah muha kaya karupuk dikacak. Malam guring bahiring tapau kantut. Salawar pacul nah habang nah hijau timbul. Wara aku. Ada aja nang bini aku sarak mati tu pang. Ayo Halimah ikam badiam di rumah kami ni badiam ha. Inggih, tarima kasih banyak atas pian hakun mamalihara ulun manampung. Ih, kada papa Limah, cuma punduk kami ni nah kaya ini pang. Tu Limah luang di situ nah. Situ luang, situ luang, di tangah luang. Jar kaum di mana nang kada baluang? Dada aja nang luang barataan. Ulun tinggal di tarima kasih banyak inggih. Rupanya gigir Palestina mandangar Muslim tinggal di rumah kaum. Datangan orang belajar baca Quran pulang. Maka rumah punduk kaum ni halus muat balima haja. Di rumah batiga hudah. Jadi naik badua, turun badua, naik badua, turun badua, naik badua, turun, naik, hang, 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 hang. Kebanyakan orangnya nih. Sehari, hari berjalin minggu, minggu berjalin bulan, 8 bulan kemudian. Wah, antum ada 8 bulan lo kok. Ulun bekisah tunggal harian di sini. Batuhuk batuha di sini gawian. 8 bulan Muslim tinggal di rumah kaum, Allah jadikan berkah kepada yang memelihara. Siapa yang memelihara? Muslim. Memelihara adalah kaum. Rupanya duit nih orang salaman sujud, amplop salaman sujud, kabanyakan duit. 8 bulan duit betuyuk di halaman punduk. Tuyukan duit tu taganal pada punduk kaum. Ah, di mana mandak duit pacangan? Taganal tuyukan duit pada punduk, timbul bingung laki bini. Nya nang bini kaya apa kita taganal tuyukan duit pada punduk? Alah jar lagi gampang haja, hancur punduk buat dalam duit, bungul lagi jar nang bini. Kita aja nang kuhayakan sabuting. Maksudnya, oh selamat jalan, selamat jalan. Nang kuhayakan sabuting, kalo ku parampok datang, tanang jar laki. Malam semalam parampok datang bedua, parampok anam karung kutambahiakan dua sorang, bulikakan parampok. Ada tadangar parampok nang manyarah ada. Daripada kebanyakan duit. Jadi jar nang bini kaya ini hana. Takuni Muslim. Kaya apa kita masalah duit nih? Nang kuhayakan datang parampok gulu tataknya. Cari ka kamar Muslim. Lim, pun, Lim ada nang kutakunakan nah. Napa? Nih kupi nih diminum, kupi kah teh kah tahu jua nah. Ah, maksudnya begini. Duit ikam ni Lim, ngalih aku nyambat lagi nah. Kantor bank kada nerima lagi duit ikam berataan. Di ikam ni ATM kada parbuting lagi, lapan garubak. Alah magun manyambat jua lo. Nomor PIN aja kada ingat, jadi ikam mun ka ATM tu kada usah mun umpama kada ada duit urang jua handak ikam salukut karena ada hiran aku. Oh, kaitu keadaannya. Iya banget. Jadi maksud pian nang kaya apa? Begini. Masalah duit nang banyak ni nang kaya apa kisahnya? Itu Iya, iya, terima kasih banyak. Iya. Nah, ada kan namanya menambahi lagi? Sambut terus. Iya, iya, terima kasih banyak, terima kasih. Iya. Bila ada nang menambahi lagi ampat biji kah sambut terus. Malaran. Oh, haji jua. Pendengar kaum muslimin yang berbahagia. Akhirnya di mana? Ya Muslim kada papa. Duit tu kaum menjadi milik kita bersama. Maksudnya, gunakan pian kaum dengan sebaik-baiknya. Alhamdulillah. Ayo Halimah, ku barunding lah ka rumah. Barunding laki bini. Manya. Disarahkan Muslim duit di gasan kita, kaya apa kita menggunakannya? Ai jar nang bini ada aku usul. Kita ulahkan ka rumah nah. Punduk kita nih lantainya 8 bulan sian hari sian patahan. Tuh semalam parak lamari lihat sakali anam kucing bakalahi kaanamnya gugur. Tuh jar nang bini bukan patah dasar kada belantai di situ. Kaya apa kita maulah rumah? Jar nang laki ku daya maulah rumah jangan sagana-gana. Barang aja kena dapurnya di paharangan. Kena barang aja palatarnya ampah pasar Nagara situ kah. Ai urang susah nih mahayal kada mau urusan kada sampai tarus. Kena ja nang laki bila udah baulah rumah, ulahakan lako nang salajur rumah jadi usaha. Nang kaya apa jar nang bini? Nah, ada sarang burungnya jua. Burung napa jar nang bini? Burung bubut jar lagi. Siapa batukar sarang bubut nang gatal nitu? Ngaran mahayal tarus nih. Ai, kena ja kaum aku bila udah rumah ganal, kunukar TV kena nang taganal pada lawang. Nyaman maling bila mancuntan dah kaum bawa kaluar. Jar nang bini bungul saurang bawa masuk kaya apa jua. Bujur nang bini, alah jar nang laki gampang haja, kaina nukar TV badahulu hanyar tajak rumahnya. Nah, ni hayalan nang urang susah tarus nih. Nah, urusan kada sampai tarus. Garunuman dah siang hari, kita ringkas saja lah, terbangun rumah kaum. Rumah kaum punduk hancur. 6 hari kaum maulah rumah tingkat 12 tuntung. Ai, nah, inya rumah ganal tu tergantung tukang. Nah, ulun contohakan di Parangan ni nah. Rumah lakas tuntung tuh. Umpamanya pian di Parangan ni maulah rumah memerlukan tungkat kayu ulin. Memerlukan umpamanya 100 bilah. Cariakan tukang urang 100. 5 bilah saurang, 5 manit ja selesai pasang tungkat dah. Lawas dah baulah rumah. Masang tawing umpamanya 500 kiri kanan, cariakan tukang urang 1000. Lawas lah baulah rumah. Ada nih apa handak lakas baulah tuntung baulah rumah, ya Allah ya Karim. Ya, tukangnya tuha, manggah surangan ha pulang. Baulah rumah, oh ya Allah, buka anam panjang 80. Matian ampun rumah dah katuntung tukang gawiakan belum. Jadi kita tuh tergantung tukang. Jadi kaum ni baulah rumah batingkat-tingkat. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, atas bawah, kiri kanan, anak tiri batianan. Baulah rumah nih. Bila sabuting kamar, sabuting WC. Sabuting kamar, sabuting WC, sabuting kamar, sabuting WC, sabuting kamar, sabuting WC. Jadi kaum ni mana-mana bahambur WC haja. Jadi sambil makan sambil bahira aja nah. Inya sugih kaum hudah. Mun dahulu lagi susah, ya Allah, ba-WC kada di rumah. Handak bahira ka higa rumah bila maulur cawat padang pisang, oi jurang jangan dihirai pisangnya kutabang. Angkat pulang cawat bukah pulang. Bila maulur di bawah niur, aku di atas jurang. Ai ini bukah tangah pahumaan, kada sawat mahajan baluyuk dalam silawar. Ada ni sugih hudah. Harta banyak, kekayaan serba ada. Di rumah langkap pulang serba pakaian. Bini kaum tu caka ibarat pakaian bibini tu ampat macam, ampat buah lamari. Supaya jangan tacampur-campur kaandakannya. Bila sabuah lamari apa samacam pakaian. Sabuah lamari samacam, supaya jangan kaliru maambil batulisan pulang di lawang lamari. Umpamanya cao cao. Basambung di bawah, uat uat. Salamarian cawat. Sabelah pulang kutang, salamarian kutang. Han, nyamannya mun saurang ya Allah, sabaskom sarumahan cawat. Jadi subuh nah tulak ka pasar nah sing haru. Bila cap cium nah lain di ikam bungulai nah. Pinandu ja bau di kawan. Ada di urang supaya jangan tapahurup nih. Banyu pulang kamar mandi, kada lagi nang kaya dahulu kaum lagi susah, timbul bapicik. Bila awak panas, picik banyu dingin. Kaluar banyu dingin nang barasa-rasa nang kaya pop es tu pulang. Nah, rasa durian ada. Nah, jadi kaum ni cumut wan durian hari-hari. Bila dilihati pulang sabun mandi kaum ni kada nukar di kios, kada nukar di pasar tungging. Sabun mandi mamasan ka pabriknya langsung. Jadi sabun mandi ini baukuran ganalnya pulang. Nang kakaya tabala sabuting. Oh, jadi bila handak mandi kada sabun nang diangkat saurang nang bagisang nah. Jadi bini kaum jua handak gusuk burit duduk di atas sabun nah, salajur. Ah, nyamannya urang sugih burit lingis nyaman dapat. Karena harta banyak, kekayaan serba ada. Luar biasa pakaian kaum ni nukar. Akhirnya kaum ni masigit baulah saurang pulang. Daripada sugih ini udah. Jadi siapa haja nang sambahyang ka masigit kaum ni bagajih. Imbah bajuhur sajuta. Imbah baasar sajuta. Jadi masyarakat nang kada baulahan ni sahari lapan kali bajuhur haja. 8 juta. Daripada kasugihannya kaum menggunakan duit nih. Lalu dalam sejarah 8 bulan Muslim tinggal di rumah kaum, masyarakat semakin sayang, semakin cinta kepada Muslim. Seiring dalam sejarah, karena Muslim berilmu, lalu sebab itulah menjadikan masyarakat sayang. 8 bulan Muslim tinggal di sana, bertepatan di bulan Muharram, bertepatan malam 10 Muharram. Salah satu doa mustajab yang dikabulkan Allah yaitu malam 10 Muharram. Malam itu Muslim mengangkat kedua tangannya ke langit. Apa yang diminta Muslim? Ya Allah, ya Rabbana, hamba tidak meminta lagi kekayaan yang Kau berikan kepada hamba begitu banyak. Tapi ya Allah, hamba pinta satu atas diri hamba. Menurut telinga yang hamba dengar, begitu indah dunia ini Kau ciptakan. Gunung-gunung menjulang ke angkasa, padi-padi menghijau di sawah, burit jablay ganal-ganal. Dada tu tambahan, kada takurung dua, lain, lain. Maka dari itu, ya Allah, jikalau ada izinmu, bukakanlah kedua belah mata hamba ini, anggar hamba dapat melihat muturna lalu. Nya picak bakas. Agar hamba dapat melihat segala ciptaanmu, ya Allah. Itulah yang hamba pinta, ya Allah. Walhamdulillahirabbil alamin. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan berikan cobaan kepada hambanya melebihi atas kemampuan hambanya sendiri. Lalu Allah kabulkan permintaan Muslim. Apa yang diminta Muslim? Muslim ingin melihat segala ciptaan Allah. Walhamdulillah, di waktu Muslim menyapu tangan ke wajahnya, dengan izin Allah, kedua mata Muslim terbelalak terbuka. Nah, di waktu Muslim menyapu, nah, Haji di higa malihat Muslim hudah. Nah, kupi kada taminum. Nah, susu karing cangkirnya tuang pulang. Malihat hudah. Oh, maji jua. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wadai nang karas ada masih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada kaum ni di kamar sabelah jua mendengar Muslim bakuciak. Perampok saku eh. Perampok jua nah. Cari ja nang ini, habis duit dalam diangkutnya. Malacung kaum salajur, maambil ka mandau, nah basa mandau. Ayo perampok ai hadang ha. Oh, nya nang bauntalan kah? Babasa kah? Nyak bintang kah? Nyak lanjar kah? Ah, ada babukahan. Ah, aku ja kaum bujur tuha nang kaya ini haja, kada mun sombong. Dua kali tampar hantu dah. An bungul nangapa ni sombongakan? Caka saurang nang manampar kurang labih. Bila masah mandau mata kalain lah. Bila janguk mandau habis wasinya. Tinggal hulunya wara lagi. Nah, jana mini timpasakan hulunya tuh. Muar aku ni. Ikam ni sambatan timpas, tampar, sumbalih, nukar pintul, sausnya nang manis bungul bangat. Baranai ja pakai pawam tutup pang kakalahanku. Cari gin. Katuk gamuk Muslim. Lim, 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 Lim. Kada nyahut. Lim. Pun, buka lawang, Lim. Perampoknya jadi beriakan kaluar. Kadada perampok kaum ai. Buka lawang, Lim Muslim. Eh. Mana, Lim, perampoknya? Dada kaum ai. Ikam bakuciak. Alhamdulillah kaum ai. Napa alhamdulillah? Mata ulun dulu yang buta. Sekarang kudah segala melihat segala ciptaan Allah. Jadi ikam malihat, Lim? Inggih. Alhamdulillah. Nah, Lim, ruku dikit melihat tuh nah. Malihat Muslim. Malihat di ruku. Kada mau besok kristal. Kristal ini bulikannya. Jadi, Lim, inggih, alhamdulillah. Nah, Lim, nini paling keadaan rumah kita. Inggih, alhamdulillah, kaum kita dapat berteduh. Satangah jam kaum bapandir sabelah, kada tuntung. 2 jam kada datang. Nang bini ini bacarangkangan di kamar sabelah, kada sini tangan lagi, laki jua. Ni maakal si bungul ni nah. Ni mawarung saku. Malacung bini kaum bakutang kada bacawat parai. Sampai ka kamar, buka lawang, malihat kaum, astagfirullah. Kada basilawar. Hanyar sadar bini, astagfirullah ini kaum. Mamangup kada muat tangan, mangaluar pinggir. Ah, malu ah. Napa kada basilawar, tagaji bini ikam bapa jua he. Muslimnya picak ha. Ikam rancaknya malihat bapanya hudah. Nah, ja kaum Muslimnya malihat hudah. Eh, malihat kah hudah? Astagfirullah. Nah, buka bini kaum. Sampai ka kamar, sa kamar pulang, nah, bacari pulang. Bapaknya, "Cilawarku mana maandak?" Ai, jarnya lagi saurang bungul mah macul di mana mangaja. Panya biniku kajal buah bantal ikam ti bakas. Cucuk jaka mun bamalaman bantalku bau jaring. Mun di sini mangaja. Nah, kita lihat. Lalu terjadilah apa berita? Bahwasanya Muslim yang buta guru bacakor sekarang sudah melihat. Setiap bini wanita yang melihat ketampanan Muslim, bila bersalisihan bahasa kita di Timbuk nih, Muslim liwat. Bibinian ada malihat, urusan mamurusut pang kadada nah. Seakan-akan ingin menyerahkan tubuh wanita itu untuk Muslim. Bila Muslim lalu di Timbuk, nah rahatan manyanga iwak nah mamusut kadada. Ya Allah, seandainya Muslim mau menjadikan aku sebagai istrinya, ku rila cerai dengan suamiku. Han bungulnya nang balaki jam hayal timbul. Udahnya nang balu-balu nih. Bila lalu Muslim nah mamusut. Ya Allah, seandainya Muslim mau menjadikan aku sebagai istrinya, di malam pertama akan kuserahkan jiwa ragaku untuknya. Kubiarkan ia mendekap tubuhku, mengecup pipiku, meremas payudaraku, dan dibuatnya. Nah. Malihat Muslim apa lagi? Urusan mahayal tu pang. Akhirnya nang tuha di gardu ja nah umur man 200 tahun. Rambut kah sarang tupai. Mian ja sagagara ampih dah. Nah, betungkat jua. Ya Allah ya Rabbi. Aku ja jaka Muslim tuh hakun maambil aku bini. Mara ja malam pertama mati-matian ku tahani. Nang tuha ja mahayal masih. Daripada haratnya Muslim nih. Ringkasnya, setiap apa yang bertemu Muslim, kaum wanita menjadikan sebuah hayalan. Lalu dalam sejarah di mana masa hari saminggu Muslim melihat. Lalu geger masyarakat Palestina berunding pulang. Kaum, ku ada nang kupandirakan. Napa pulang ja kaum? Bintaan beras gasan warung amal kah? Bukan. Napa? Muslim ni malihat sudah. Iya. Nang kuayakan koma sabuting. Napa garang? Muslim ni kan sekarang di masyarakat kita, kita anggap sebagai tokoh masyarakat. Untuk segi keagamaan Muslim yang memimpin. Iya. Nang kuayakan Muslim ni sabuting. Busialah umpama badiam Muslim di paharangan, tababini kena urang tujuk Kamuning situ. Siapa mandi mayat lagi di sini? Suruh haji-haji mihanu ja di sini manu ka Barabai. Ada di Barabai saikung ada jua. Ada napa kayaknya? Dimapa pacangan? Jadi maksudnya, jadi kaum ai kita cariakan bini supaya Muslim tetap tinggal di kota Palestina. Ai kaya apa ja kam nang dihandaki Muslim? Ai kita nang mancariakan. Iya bibini nang kaya apa? Umumakan pian kaum ai. Umumakan di kaum pangunguman. Bibini nang handak balaki datang ka rumahku. Gigir urang, jurang dihandak wan kaum. Tuha-tuha tu pulang macam ada de aku. Akhirnya kaum bakunyuk mencariakan pulang. Katuki rumah ka rumah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Par batakun yang lah, inggih. Ikam ni balaki kah? Napa garang inya balaki-balaki kada-kada. Napa urusan pian? Nah, jaka bungulnya salah aku batakun. Tarus sabelah pulang, ada tarus duduk lah lamak di muhara lawang. Mak, mak, balaki lah ikam? Napa garang? Da urang kami nang cari bibini, tu ada lalaki handak kami carian bininya. Tu janguk dalam kalambu tu lakiku. Ujar pacang kada nang kada mahurupakan. Artinya ni banggakan di laki saurang. Kadada jua buat bahasa pengumuman pulang. Pengumuman. Siapapun yang ingin menikah dengan Muslim, dinikahi Muslim, wanita silakan datang ke rumah. Sakalinya bibinian mandangar Muslim, nah tadulu ti sangkaan kaum. Mandangar Muslim, bibinian masing-masing menghias diri, mendandan diri supaya cantik dipandang Muslim. Akhirnya bibinian ini masing-masing mempercantik. Nasa rambut kariting, bawa ka salon dilurus. Akhirnya puas dilurus bapirang pulang. Sabelah hijau, sabelah kuning. Di tangah habang mambulur. Ai curang sarindit kaluar. Sangaran burung sarindit. Masing-masing saharian delapan kali ka salon haja. Puas rambut handap tatak. Asa kapanjangan tatak. Panjangan tatak. Nang terakhir pas kaya hansip kaluar. Nah, jurang siapa nah handak lagi? Masing-masing mempercantik diri nih. Ada nang awak lamak, handak langsing. Nginum ubat hudah kada mau. Cariakan ucus buntal di pinggang. Ke pinggang bahalus, parut naik ke atas. Tagatuk lawan muntung. Bajalan di timbuk, eh raja kukuduk, raja kuduk kemana aja buhannya? Sangka raja kuduk lalu. Masing-masing mempercantik diri. Ada nang awak kurus handak belemak jua burit ganali. Asal burit kimpus, kajali daun karang apa karu tapung. Lalu ditimbuk geresak geresak. Lah dengar hayam iringi lah hayam sakalinya kataraannya dibawa. Duduk di kursi dua hayam mau naikan pulang. Masing-masing nih, masing-masing mempercantik diri. Ada nang awak randah, handak batinggi, tulak ka pasar nukar sandal nang tinggi tumit. Dua lingkang bajalan delapan kali rabah. Nah, kaya apa kisahnya? Lapan lintuhut di betis dah. Ada apa ini pres lintuhut kada tetulak balum. Nah, awak tinggi handak barandah pulang. Betungkung bajalan pulang nah. Malihat ah jurang bungkuk saku nia. Biasa badiri hantu jurang. Karena cucuknya pulang. Akhirnya pulang handak ranah secara syar'i pulang nih. Nang tatutup sabarataan. Muha bacadar, talinga bacadar, tangan bakaus, betis bakaus, mata bakaus, lalu ditimbuk pucung jurang. Hanya masing-masing ada jua nang kada bisa badandan, nang tahu pakai haja. Awak hirang, warna kulit hirang, nukar baju habang, nukar pipa nomor 4. Kapanasan timbul habang awak, mahantas-hantas badang pisang rabah. Ada nang malihat tungkul siapa gugur jurang. Anak kada bisa mempercantik nih jua. Ada nang handak putih secara instan jua bagagasakan putih-putihan. Uma nukar nang macam-macam pamutih. Tagal salah diputihi, urang saluruh badan ni muha diputihi gulu hirang. Lalu ditimbuk raja pintit jurang. Hanya masing-masing nih. Kada diterima pun satunya oleh muslim. Nah, cakam ditahu lagi aku. Lihatakannya babini-bini kada-kada. Ahannya lagi ditahu lagi aku. 8 bulan lebih muslim tinggal di rumah kaum, kita tutup sejarah muslim. Seiring muslim sudah melihat segala ciptaan Allah, kita tutup sejarah muslim, kita buka sejarah Lailatul Qibtiyah. Lailatul Qibtiyah 8 bulan lebih ditinggalkan oleh muslim karena cinta. Rupanya Qibtiyah ini jua pernah bersumpah. Apa sumpahnya? Rupanya dalam riwayat awal, Qibtiyah ini sama pada memimpi di apa muslim bamimpi didatangi oleh Qibtiyah dan Qibtiyah bamimpi didatangi oleh muslim. Sehilangnya muslim di wilayah kota Irak, seiring itu pula Qibtiyah bersumpah di hadapan apa bersumpah kepada Allah. Apa sumpah Qibtiyah? Haram kulitku disentuh laki-laki lain terkecuali hanyalah untuk Muhammad Muslim. Itu sumpah yang dibuat. 8 bulan lebih ditinggalkan Qibtiyah. Qibtiyah tu pai kurus awak, makan kada, minum kada, barukuk gawian. Kurus awak. Kada makan Qibtiyah nih. Uma kapala kaya ibu jari. Alah magun menyambat jua luku. Susu kaya haliling ganalnya. Qibtiyah nih macam-macam ubat bahasa kita nih. Doktor, kada doktor lagi diambili. Angkat rumah sakitnya bawa ke rumah. Kada batatanyaan doktor nah suntik berait jua. Juran apa penyakitnya ku gin jadi tahu. Ada ampihnya. Ambili mantri. Pariksa darah. Kada apa-apa nah. Normal ja darah masih ja habang. Cumanya mun hijau bilalang darah. Mundur mantri. Ambili pukimas, datang pukimas. Puskesmas. Kada ampih jua. Tatamba kampung ni hudahnya. Ada nang nyuruh makan karbit 2 kilo. Buati banyu sadikit jurang. Supaya napa nyaman ja kantut banyaring, garing babangat. Kada ampih jua, macam-macam ubat kada ampih. Takun ilu umanya, "Nak, Qibtiyah, ikam nak handak napa? Handak banyu nih? Minumi, Qibtiyah." Lagi kanak, lagi. Lagi kak, lagi. Nah, mana habis? Pendengar kaum muslimin yang berbahagia. Kip, ikam nah handak napa nak? Seandainya mama bisa mengambilkan rembulan berserta bintang, mama akan ambilkan anak di atas pangkuan asal dapat kau sehat kembali. Kurihing Qibtiyah, "Ma, Bah, kalau pian sayang lawan ulun, ulun pinta satu dengan pian." Maksudnya, ambil sebilah pedang, tebaskan di leher ini, pisahkan antara badan dengan kepala. Alah bungulnya kakanak, nyuruh kuitan taka panjara kapacaran. Maksud ikam nak, lebih baik ulun mati jikalau hidup seperti ini. Ikam nak handak napa? Kandaraan pilih. Pesawat nang mana handak? Banyu siapa milih nih? Wadai hudah bahiris, ruku di tangan. Siapa milih, kristal ada. Nah, mana handak? Nah, Kiptiah uling-uling. Napa nak ikam handak? Nah, kalau pian sayang lawan ulun, ulun pinta satu dengan pian. Maksudnya? Maukah pian seandainya ulun apa, mencita-citakan satu hal, pian mengabulkan? Mungkin ini permintaan ulun terakhir. Jar babaya takuni, napa kahandak? Urang paampihan aja mangana-ngana, asi mau. Ikam handak napa, Nak? Ma, nang ingatlah melamar ulun sekian banyak ribuan manusia. Kada kau maingatakan nang kaya aku. Haja di higa ni, jar. Pembakal. Maksudnya, adalah mana malamar ulun ni urang susah? Kada dikisah nah susah, banyak banget. Banyak nah susah. Selain susah, kada berumah, kada beharta, kada dikisah nang guring di gardu satahunan. Ada banget, kada aku tarima. Tapi sebalik itu adalah mana malamar ulun ni urangnya ka dalam keadaan buta. Maksudnya, kada melihat. Ai, banyak lapan gudang pikirakan, nah. Ngarannya ingat lah. Namanya ialah Muhammad Muslim. Nah, ada banget, ada banget. Bahari kau mendatangakan ku tawak salajur. Babiji bincul, kapa taganal bincul pada kapala. Itu tuh mah seorang laki-laki. Tahu ai aku nak kaya pada lelaki. Cuma maksud ikam, itulah laki-laki yang selama ini membuat ulun sakit. Ai, jadi ikam ini diguna-gunanya kenapa kah? Ikam jadi garing? Bukan itu maksudnya. Karena ulun cinta kepada Muslim, Muslim pun demikian, tapi terhalang oleh perkataan pian karena Muslim urang buta, urang tanpa harta. Itu penyebab ulun bersumpah di hadapan pian. Haram kulit ulun disentuh oleh laki-laki lain terkecuali untuk Muslim. Silakan pian cari anak lain, lenyapkan ulun di hadapan pian. Nah, jar bapanya cocok. Mau garing-garing nang kaya ini, rupanya nah, cocok. Ini, Begaring-garing, mun 8 bulan makan kada, minum kada, bakantut gawian. Cuma cocok. Cok. Jar umanya cari izin. Kalau ku kita membuang berangai kah? Mati bujung kada baanak lagi kita. Jadi maksudnya cari kaum di mana andaknya? Inggih mah. Bila pian carikan, kabulkan hajat ulun, itu permintaan terakhir. Jikalau bujur pian sayang, bapanya ni jupanya ayu hana. Biar ha picak menantu picak, picakkan lagi. Oh jadi kakantuti di talinga kamayarin dia melihat jua. Tulak umanya nih, umanya Kiptiah cari rumah kaum, behapal jua nih. Katuki buhan rumah nah, takatuk rumah kaum. Alaikum salam jar kaum. Umanya buka lawang. Pangamis di luar sako. Napa nah kita julung? Kita jadi bahari dah kada makan. Tolong julung jadi minik cawat kuna rabit tu nah. Bila buka lawang pariksa kaum pinandu kaum. Nah. Nah manawak aku bahari nih. Nah, jar kaum nih, ini hutang beras biar beras nih. Nang nambahi kah? Nah, sebelah sini, sebelah sini. Nah, sini kah? Kok kamu banyak minta maaf, maaf. Nyaman ai maaf. Ini 8 bulan bincul kada baampihan. Sangka urang tumur lo kok. Udah tahu bincul. Maaf ya. Ikam tuh maaf tarus. Aku tahu lah imbah dipatawak ikam tuh maluncat di sungai tadangsar balah dua burit. Kada balah di mana bahira. Nangapa garang? Pat batakun. Napa pulang ditakunakan? Muslim nang picak ja di mana inya andaknya? Ada tahu lagi aku. Di mana keadaan madakan buhannya? Di Tapus. Ada aja di warung di Pinang Habang. Cuma kada tahu aku di mana kah inya badiam. Nangapa garang bacari nang picak nintu? Disuruh manangkap kuduk tatangkap kalimbue. Nangapa hasilnya? Bukan menjadikan hasil. Cuma ini mungkin penyesalan nang terlambat. Maksudnya? Muslim tu cakanya ada. Handak kunikahakan, kutarima lamarnya, kunikahakan dengan anakku Kiptiah. Sai. Sa. Yo. Dahulu kudatangakan baik-baik, ikam mamai mati-matian. Ada parau nang picak. Ini nang picak dicari pulang. Kau mai maaf pang. Seandainya nih, Caka ada Muslim tu janganakan kada bamata, kada bakapala, aku tarima ha. Paribasanya tuh. Asal ada Muslimnya, ja kam kamana aku mancari lagi? Ada taurusan lagi. Imbah kupadahakan tu kam tahulah, 8 bulannya kadada, untung kadada urang mati. Caka ada urang mati, siapa tu mandii pacangan? Ujung mayatnya kutajunkan ka sungai nih deh. Ai jurang pian pang kam, taka diaku ja kam, aku ja kam janganakan mandii mayat, aku saurang ja tapi mandi. Mandii mayat. Udah tahu lagi aku nah. Nah kam lah bila ada tatamu Muslim tolong sampaiakan pasan kami nih. Baik. Bulik ka rumah barunding umanya Kiptiah. Apa rundingan dibuat? Kayapa cara mancari Muslim nih? Jar bapaknya kita buat semoga pengumuman. Mudah-mudahan dengan jalan terakhir kita bertemu dengan izin Allah. Buat sebuah pengumuman. Dicari seorang laki-laki yang bernama Muhammad Muslim. Ciri-ciri mata sabalah buta, sabalah picak. Sama dengan kada melihat. Bila ditemukan, disilakan pulang kuliah kota Irak, akan dinikahkan dengan anak saudagar yang bernama Nur Lailatul Kiptiah. Tertanda urang tua Muslim. Dibagi sebuah pengumuman. Cakaya bari kita di paharangan tuh. Tikap di gardu, tikap di garubak, tikap di paman pintu, rabah pamannya salajur. Urang tikap di garubak nih di muha paman. Ulai-ulai paman dalam sungai. Terbagi selebaran sampai ringkas sejarah di kota Palestina. Gigir Palestina, bahwasanya Muslim dicari saudagar. Jurang parampok saku Muslim. Malihat Muslim habis sholat zuhur, malihat pengumuman, ambil kertas pengumuman, bawa ke rumah kaum. Ku bulik kaum ai nah ka Irak. Napa li mulai lakas bulik? Hayam kah mamacah? Bukan. Itik kana balawa? Kada. Napa? Nah kaum baca pengumuman, tampar aja kaum. Ku jar kaum jangan baca pengumuman, tika aja kada sakulah bungul ai. Isinya napa? Kisahkan Muslim dari awal bahwasanya ulun harus kembali karena akan dinikahkan dengan saudagar. Jangan jar kaum. Maksud jangan kaum pin kada barian ulun babini. Suruh balaluasan mambujang haja, bukan. Lem. Jasa ikam, kebaikan ikam melajari anak kami, cucu kami keluar baca Quran, sehingga semua pandai baca Quran dalam segi agama, berkat ikam. Kami lima kada kawa mambalas, kami balas dengan harta masih kada satimpal, terkecuali ke jalan terakhir kena kami maantar ikam di waktu nikah dari kota Palestina menuju kota Irak. Jadi maksudnya, balasi surat, tentukan hari pernikahan. Oh, kaitu kah jar Muslim. Ya. Ambil oleh Muslim secarik kertas, ambil sebilah pina hitam. Tulis serangkai surat oleh Muslim. Kiptiah, seiring surat ini sampai di tanganmu, anggaplah aku sedang berada di hadapanmu. Kiptiah, anggaplah pina hitam yang menari-nari di atas kertas putih ini segala ucapan perkataan dalam hatiku. Jujur kukatakan, sejauh mataku memandang, seluas kakiku melangkah, tidak ada wanita lain dalam hatiku kecuali hanyalah kau. Kiptiah, ku bersumpah, meskipun langit akan runtuh, bumi terbelah dua, cintaku tak akan berubah hanyalah untukmu seorang. Kiptiah, aku sayang kamu. Ditentukan hari pernikahan, hari Minggu, jam 9 ijab kabul dilaksanakan. Kita lihat sejarah, dikirim surat. Sampai ke keluarga Kiptiah, umanya takajut mendengar surat Muslim, apa, suara surat Muslim datang. Alhamdulillah, Kip. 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 Muslim datang. Ma, Kiptiah dari tingkat 7 turun, nah, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, turun ke anak tiri batianan. Sampai ke bawah, ma, mana Muslimnya? Bukan Muslim, nak. Menandakan Muslim masih hidup, surat ada. Baca oleh Kiptiah. Karena kasih sayang cinta mereka berdua. Ambil tangan umanya, ma, kita jemput Muslim di wilayah kota Palestina. Takurihing umanya Kiptiah, nak, tak perlu kita jemput orang yang jauh. Takkan lari gunung dikejar. Malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih. Jikalau memang jodoh ikam tak mungkin dapat tertukar. Maksudnya, ikam nang kurus ni lamaki awak dahulu, jin. Kada pacang Muslim hakun mangawini nang kurus saraba tulang ni. Betul kah hantam tulang bahimat-himat. Nang ngaran gairah hidup timbul, timbul bibini itu pulang. Ha, makanya jangan aneh, bibini itu kadang lagi inya bujang kurus awak, udah balaki timbul balamak. Lagi balum balaki timbangan awak 2 ons satangah, udah balaki timbul 2 pikul. Ai inya kumpaan tu ada, makan lalu tanang, pikiran tanang. Nah, pikiran tanang tu nah maulah hati tantram. Katantaraman hati itu menjadikan sehat jasmani. Kiptiah, karena gairah hidup timbul. Uma handak malamaki awak. Sakali makan dua kawah mahadapi. Mahadapi wara nah, eh? Makan kada. Akhirnya ditentukan hari pernikahan. Bapaknya ni pulang basaruan tu baik undangan kada lagi melalui rumah ke rumah. Naik ke tingkat menara nang ke-21. Buat pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Kan diadakan pernikahan antara anak kami dengan Muhammad Muslim nang dulu picak habar ampih hudah. Maliat jar, di mana kah operasi dia tahu. Akan diadakan pada hari Minggu kepada masyarakat supaya hadir. Han urang sugih kada ngalih basaruan. Jadi kita nang tuha ni tapaksa ada nang katuju basaruan itu disuruh. Maka nang disuruh basaruan ni urangnya pamandir bangat. Jadi bila naik ka rumah tapandir-pandir 6 jam tahan kada turun. Tangah hari ari badua aja saruan hanyar. Pabila imbahnya pacangan. Selesai pangumuman, cari rumah pangulu, gandah rumah pangulu pulang. Pangulu, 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 pangulu. Ada pangulu rahatan makan jua. Pangulu makan, iwak di piring, kucing mahadapi. Samunyaan tanggung. Jar pangulu, bila kutinggalakan buka lawang, iwak kuhantam kucing. Kutarusakan makan, lawang kuhancur gandah urang. Pangulunya pintar, tahu kucing pada pancurung, tangkap kucing, kilik li pangulu. Nah, tu manusia pintar ngarannya. Jadi, bila kucing pancurung, jangan iwak ditupi, kucingnya tangkap. Ada ni kadang tukupi manukupi, udah dimakan li kucing, timbul bamamai. Bungul kucing kada baakal. Cakanya baakal, kucing tulak baunjun jua kan. Nah, jadi kita aja nang bapikir lagi. Buka lawang, napa habar ti, Pangulu? Kawalah pian manikahakan anakku. Shh, jangan sanyaring-nyaring, jar Pangulu. Nah, aku ngisahkan lawan ikam bapanya Kiptiah lah, sakadar ikam nang tahu. Aku ni ngaran dari Pangulu. 8 bulan labih disuruh nikahakan urang lagi. Buhan naib ah nang maambil. Makanya aku ni manang jadi duit. Umpat baitik-itik uyuhan. Umpat hayam-hayam guguran. Nangapa nang kuharap lagi? Bakabun-bakabun matian. Kada nang kuharap ini. Umpat di Singapura, di Hongkong nang kaluar. Umpat di Hongkong, di Sydney nang kaluar. Han, jadi samunyaan luput. Makanya aku ni jar pangulu laksana papatah bahari, tahulah, katutut makan kacambah, buntut luput hutang batambah. Nah, jadi jar pangulu masa nikahakan aku gin. Baik, tentukan hari, kita lihat dalam sejarah. Tinggal menghitung hari. Jumat, Sabtu, pangulu ni mulai Kamis bamalam dah. Kalu diambil urang berapa kerugian? Sabtu sampai hari Minggu ditentukan. Urang sugih basalamatan boleh kada parlu baulah sambal habang, sambal kuning, no saraba saikung. Sapiring nasi saikung hadangan. Antu tasarah pian haja lagi. Urang sugih, sapiring nasi bihana kambing panggang salukut kurungannya. Ma kambing balajuan bukah. Nah, mana tadudi bukah masak sapanggal. Nah, tu tasarah pian ja pilih saurang lah. Akhirnya dalam riwayat ditentukan hari pernikahan. Jam 7, apa, jam 7 masyarakat hadir. Masing-masing datangan hudah. Kiptiah jam 7 dandan hudah. Bahasa kita bahias, caka ibarat kita di paharangan, handak pakaian Banjar. Silakan Kiptiah berhias. Jam 8, masyarakat undangan semakin banyak. Luar biasa masyarakat datangnya. Jam 8.30 Kiptiah selesai dandan. Mata tertuju bukan kecantikan Kiptiah, tapi seluruh undangan mata tertuju ke depan pintu. Apa yang dituju? Kiptiah keluar dari dandan, Muslim yang ditunggu belum ada tanpa apa tampak muncul tubuhnya. Bahasa kita tanpa kabar kedatangan Muslim. Urang kada malihati kecantikan Kiptiah, nah, cangan ka lawang. Mana nah picak ni bungulnya? Kada sing datangan. Waktu 8.30, isi surat jam 9 ijab kabul dilaksanakan. Pangulu ni nang itihi ka jam. Tangah jam jadi duit aku jar pangulu. Tangah jam cair kepacangan nah. Kurang saparapat jam 9 menjadi buah bibir masyarakat. Dustainya sako. Janji jam 9, saparapat lagi waktunya habis. Nah, pangulu jua bagagaulan saksi. Mun kaya nikah ja ikam paparai. Pian pang pangulu, ku jua udah cikram tadahulu. An pintar di pangulu. Aku jua saksi, tasarah haja jua nah. Bila bacang para, bacang parai, ku tampar pian jua. Sarah ganti tampar kita ja pangulu. Gara-gara marundingakan ni aja. Kurang 10 manit, kurang 5 manit, jam 9 kada nampak. Jam 9 waktu berbunyi di dinding. Tanpa nampak ada wajah, jangankan wajah Muslim, bayangan tubuh Muslim pun tak nampak dari kejauhan. Neh, jurang. Kibat. Pilih-pilih, tapilih bank. Kibat. Pilih-pilih, tapilih. Kibat. Pilih-pilih, tapilih bank. Iya, jam 10 umanya Kiptiah timbul mandangar pandiran urang nih. Anjur banyak dusta lah. Ini nang kuhayakan dusta lah. Jaku han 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 ngol dusta lah. Aku jua umanya Kiptiah tahakun tahi tu andak ka muha daripada nang kaya ini, yat. Gigir sakampungan tu jurang Kiptiah, yat. Banyaknya ribuan laki-laki nang handak, nang sugih hudahnya kada dihitung lagi. Nang dihandaki nang picak, hudah janji sambil kada tangan, tapilih bank. Wara aku udah tahu, jar nang bini laki basabar. Kita tunggu sampai waktu zuhur. Gawil pangulu. Kawalah pangulu mahadang sampai waktu zuhur? Anu pang jar pangulu, banyak kunikahkan di lain lagi nah. Cuma jar pangulu mun hakun ganti rugi, ayo ni nah. Man ku mahabari di lain bosnya ditunda. Ayo pangulu pian berapa handak duit tuh ambil sorang dalam gudang tuh. Ayo jar pangulu kayanya 2 hari kuhadang. Nang lain kubatalakan jar pangulu. Padahal menang ada. Jam 11 masyarakat di undangan gariupan sapalih dah. Ku jar bulik mat moto hai saku ya. Pacang maharap lakatan dua hiris ni dahulu. Bahujung parut karurukan. Lahir kalahiran laki maka iya. Parapas bulik tulak kada muara bibinian ni tulak kada muara rantang bulik rantang urang diangkut. Oi jurang diaku nintu uji tapahurup ka kita. Saurang mambawa aja kada. Nah, tapi itu bibinian nu kami. Insya Allah di sini sama. Akhirnya undangan badua, balima, 10, 25, 30, hilangan tunggal digitan. Tatinggal baenam lagi. Saksi badua, tiga an pangulu. Tatinggal nang batalu nih. Nang tuli saikung, nang bangang saikung, nang satruk saikung. Kada normalnya lagi. Ini tukang ambili kada ada jadi kada kawa bulik batiga nih. Sampai waktu zuhur, selesai salat zuhur. Umanya Kiptiah ni imbah salat zuhur, cuk, masuk ka kamar badudua. Kunci kamar, buang kuncinya. Jar nang bini kayapa kita kaluar, bakaluaran, jar nang laki. Mun bahira pang, banyukung di jendela tu ranai. Urang malihat marah di bawah, malihat kita tahu jua kita di atas. Ku pacang kaluar kada lagi jua, tasarah haja kita. Akhirnya jam 1, saksi bulik saikung dah. Nang tiga nang tuli diambili urang dah. Tatinggal badua lagi pangulu saksi. Nah, jar pangulu cakala 12 nih bacangan nah. Jam 2 saksi bulik nang saikung. Ujar makin lukah bungul ai. Pacang nia ditunggui 2 hari 2 malam. Hujung calukah walut ku kurang labih saminggu dia makan. Mun lukah pacang kada kayu kada karun bujuruk maka iya. Ku bulik. Barapa tatinggal pangulu mancungkung surangan. Pangulu handak bulik duit cikram dikacak hudah. Jar pangulu ganti kada musti kana. Mun kana kali ampat bagus. Jar pangulu kali ampat hujung parai ni parai parai aku hujung ganti bayar hutang. Jam 2 Kiptiah naik dari tingkat satu, tingkat kedua, tingkat ketiga, keempat, empat kelima, lima keenam, sampai tingkat kesembilan. Duduk Kiptiah di lantai tingkat kesembilan. Pandang di timur mungkin di barat, pandang di utara mungkin di selatan. Lalu bercucuran air mata Kiptiah membasahi pipinya. Muslim, Muslim, di mana kau berada? Dulu kau katakan cinta di bibirmu untukku. Jikalau kau tak cinta, mengapa kau harus janjikan cinta? Untuk apa madu yang kau jerikan tetapi apa, untuk apa madu yang kau berikan tetapi racun yang kau berikan? Muslim, Muslim, Muslim. Sambil manangis Kiptiah ni manggelembung hingus. Beras paus. Karena hayam picak hayam. Muslim. Ruku. Menangis. Apa kada apa pambakal ada aja. Oh, mamaingatakan. Akhirnya Kiptiah bercucuran air mata. Jam 4, kada ada habar. Jam 5, kada cungul. Setengah 6, tanpa berita. Kurang saparapa jam, bulik kah, Boh? Mana sungsung jua? Mana iya saku nah? Kada bila bulikan baimbai-imbai barataan. Jangan tunggal ikungan, mun tunggal ikungan timbul mancungkung di sarubung sorangan lagi. Tuh ja buhannya di parangan nang gila hanyar. Betul hungang. Lanjut kah? Lanjut ja sorang pang bulik. Urang suruh dengarakan. Pendengar kaum muslimin yang berbahagia, 5.30 riwayat mencatat hampir maghrib tanpa ada kabar Muslim. Atau Muslim di jalan, atau Muslim ada masalah, tanpa ada berita. Lalu Kiptiah tu bercucuran air mata. Apa seakan-akan pepatah mengatakan, seandainya air mata Kiptiah tu laksana lautan yang luas, mungkin air lautan sudah kering karena cucuran air mata Kiptiah. Tetapi ini lain, bahkan dalam riwayat mencatat air mata Kiptiah tu kada lagi air mata mengalir, bahkan hampir darah yang keluar. Kurang saparapat jam 6, nah pangulu languk-languk dah. Jar pangulu bila sampai jam 6 maghrib ku bulik. Ada urusan kawin, kawin kada kada. Cuma jar pangulu bila menutupi, apa, menutupi supan, ayo kawin aku samalaman. Bapak jua jar pangulu kan gitu kada. Akhirnya kurang 5 menit jam 6 tanpa berita. Kurang 2 menit jam 6 terdengar ucapan salam dari, nah bulik jua Yan. Ayo, ayo. Ah, cari Muslim bulik nih. Nah, saikung pulang. Nah, nambahakan nyaman alasan anak jua. Nang bulik linak, nang bulik linak saurang pacangan. Nah, kurang 2 menit jam 6 terdengar suara mengucap salam dari belakang pengulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, jar pangulu, pengantinnya ada di dalam. Undangannya habis bulikan dah. Assalamualaikum. Jurang masuk. Salam. Nah, kalian dengar kah? Assalamualaikum. Palingi li pangulu. Nah. Muslim, Muslim datang. Mandangar Muslim datang, Kiptiah tu kada banyak pikir lagi. Nah, buka baju takait pacul, cilawar takait lapas, kutang takait pagar dua. Tajun kaluar malihat kaum, astagfirullah jar kaum. Malihat Muslim di depan pintu, Kiptiah lari mengejar Muslim. Ingin memeluk tubuh Muslim, Muslim mundur dari Kiptiah. Apa perkataan Muslim? Kiptiah, jangan kau sentuhkan kulitmu dengan kulitku. Haram bersentuhan karena belum sah jadi suami istri. Wah, lagi baiman. Kan kita cobakan, ha. Hari hujan-hujan. Ngatuk di lawang, nah. Kak, buka lawang. Kada hadapan, jangan naik dengan badusa. Bila, Kak, buka lawang, nah. Siapa ada? Dida. Naik aja. Ada memikirakan dosa. Ur, selamat jalan, bawa kap, terima kasih. Badada. Kiptiah, mundurlah. Hanyar sadar kada terbawa apa rasa rindu oleh Kiptiah. Mundur Kiptiah, genah ma. Muslim datang, tasarah. Cuma Muslim di luar, naran garang. Iih, nah jana bini bungul kaya apa turunan. Tajun mulai tingkat katujuh, nah mati salajur. Ayo jana bini ikam bapanya badahulu. Bila ikam mati, ukur jadi tajun. Akhirnya ringkas sejarah, hampir sampai waktu maghrib handak menikahakan, pangulu handak kasih duit jua. Bukah pangulu bajadi saksi pulang. Cari saksi, kaum handak adzan di masjid. Oh, cap tangkap di gulu. Hakun jadi saksi kah? Hakun masangi tamparan kah? Di ada tu tambahan dintu lah. Ada tadangar jadi saksi dintu. Akhirnya dalam riwayat tangkap saksi nang ngaran bagagasakan, tatangkap saksi urangnya tuha tulih ha pulang. Takuni kai, pian kawa lah jadi saksi nikah? Ya am jidin. Ku jejerang lagi katapus ka pina habang. Nah, jurang imbah am nah. Urang nyurung hatap kasau disambut. Arah aja panguluan penting dua saksi. Bawa ke rumah nikahakan nih pangulu. Duduk lim ikam. Duduk Muslim. Siapa Kiptiah handak duduk bersanding, pangulu tahu di aturan, jar pangulu Kiptiah masuk ke kamar dahulu. Nah, itu nang pangulu tahu di aturan. Sebelum ijab kabul dilaksanakan, jangan disandingkan antara laki dengan wanita. Belum sah menjadi suami istri. Munnya hudah saya terima menikahi, handak behentam hadapan pangulu apa lagi? Paribasanya tuh. Cuma kalau nya bisa jangan lo ditatayakan sebelum ijab kabul. Duduk Muslim, dudukakan saksi. Sabelah kanan nang kaum, sabelah kiri nang tuli. Nikahakan di pangulu. Kayapa ikam, siap kali? Inggih. Saksi kayapa kaum? Siap. Takuni nang tuli, kayapa kai? Siap kah? Sah, jar sidin. Ganti jar urang. Nangapa sah jar, ditarima aja kada belum. Pasang talinga baik-baik, jar pangulu. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Muhammad Muslim dengan seorang wanita yang bernama Lailatul Qibtiyah, yang ayah sendiri berwakil kepadaku dengan isi mahar seperangkat alat salat dibayar tunai. Tarima oleh Muslim, saya terima menikahi Nur Lailatul Qibtiyah dengan isi mahar sekian. Takuni saksi, kayapa kaum? Sah. Nang tuli, kayapa kai? Jar urang, sah kah? Handak bemula, bemula jar sidin. Nah, jar urang bungulnya. Urang hudahan jar urang. Ya am jar sidin, mangaji kah dahulu. Oh, maju nanti cak tamparan nang tuli ini. Selesai ijab kabul, kita lihat sejarah malam pertama. Bulik saksi lawan pangulu, takisah malam pertama antara Muslim dan Qibtiyah, kita lihat tata cara Islam mengatur dalam berumah tangga. Supaya mendapatkan keturunan orang-orang yang beriman, Islam mengatur. Malam pertama selesai sholat Isya, lalu siapa Qibtiyah sebelum ke tempat tidur, istinja dulu. Nah, ini boleh menjadi kebaikan bagi kita. Kalaunya kita istinja, iblis jauh, bahaya jauh. Lalu seandainya berhubungan menjadikan keturunan orang-orang yang beriman karena suci. Ada ini mapa handak iblis jauh, malahan iblis nang diundang. Samantangan malam pertama, uma dua kaping saurang silidril. Uma handak sampai ka siang. Tutu kaluar geduk jadi anaknya. Maulah beiman anak pacangan. Makanya disuruh beistinja, babarasih dulu. Imbah beistinja sunat baudu pulang. Nah, itu menjadi keturunan beiman. Ini mapa handak beiman, ya Allah ya Karim. Kadang bahira aja kulir babasuh. Kaina aja babasuh salajur mandi wajib. Kaina aja babasuh salajur mandi wajib. Akhirnya malam tu berhubungan kada, tahi karing di burit. Maulah anak beiman. Maulah anak sambil di tangah pahumaan, sambil tunggu manyar, nah, laki manarik kikilai. Nang bini nah bajunggingan di bawah jua sambil marumput, nang laki nah narik kikilai. Kayapa jar nang bini, ada lah burungnya, mihano jar nang laki. Maulah anak beiman pacangan. Nah, kita lihat. Selesai istinja, wudu, lalu Qibtiyah dandan. Nah, di sini pupur nang jadi pahala, gincu nang jadi pahala karena pian meletakkan tepat pada tempatnya. Kayapa caranya? Sabalum ka kamar, sabalum masuk ka kamar, dandan bapupur Qibtiyah nah. Sunat bapupur, bagincu pulang sunat. Kanapa pian jadi sunat bapupur? Karena bulikan jua badua nih. Baju. Sunat pian bapupur, kanapa jadi sunat? Karena laki pian tu bila mancium pasti ka pipi, kada mungkin ka burit. Nya jadi sunat bapupur, bagincu pulang. Gincu-gincu tu buai maulah gairah bagi laki. Ini nih, ya Allah ya Karim, ka kalambu bagincu kada. Bapupur samantangan bapupur, pupur bagiling ha pulang. Dua kali laki mancium, dua kali kalimpanan. Nah, tu badusa bini pulang. Nah, jadi harus tahu pulang. Nih maaf, kadang bini kita nih salah dandan. Mamaji jua. Ayo, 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 badahulu tarus ya, tarus ya. Ayo ha. Mahaji ni alasan jua. Han, jangan dusta lah. Ayo aja. Lalu di mana sunat? Nih kadang bini kita nih kebanyakan salah dandan. Bila ke pasar tungging, pupur 2 sinti, katahlilan, gincu taka talinga. Selamat jalan. Kadang salah pasang, bila ke pasar, bila kau tulak ke undangan, uma parfum kiri kanan. Bila hudah lawan laki, ya Allah ya Karim, tapi bejerat di bahu. Susu mangaluar sabalah. Caka susunya baik mailat sapi. Bila masuk laki ka kalambu, cium tapih bau hapak. Cium kutang bau masam. Cium cawat bau jaring. Kan biar kaya itu tuh keadaan bini di rumah, jangan salahkan laki bila laki tiap malam mawarung ka pinang habang. Saurang salah pasang, bagus-bagus lawan laki. Lalu selesai dandan, bibini itu disunatakan pulang masuk ke kamar lebih dulu. Kenapa alasannya? Disuruh merapikan tempat tidur. Nah, hahari tilam pulang lakukan mamaram sau kah? Nah, mamaram hampalam kah? Punya sakit pinggang berubah. Selesai itu, Munnya kawa, nih kalau nya bisa bibini tu jangan barabah dulu sebelum laki datang, terkecuali uzur. Umpama laki tulak ke jauh bausaha, nah itu apa boleh buat. Kalau laki di rumah masih ada, kalau nya bisa bibini tu jangan barabah lebih dulu. Hadangi dahulu laki. Karena riwayat lain mencatat, siapa yang menunggu kedatangan seorang suami, apa, seorang istri yang menunggu kedatangan suami baru membaringkan tubuhnya, maka pahalanya amat besar seperti pahala jihad fi sabilillah. Nah, itu sedikit aja nya. Lalu duduk Kiptiah ni mahadang laki baruku. Mahadang laki nih. Muslim jua selesai wudu, apa, istinja, wudu, berpakaian, malihat bini maungut, Muslim tahu tata cara dalam berumah tangga. Nah, ini pulang, makanya rumah tangga tuh menjadikan rukun karena saling satu memahami. Saling satu dapat memahami, baik sifat, tingkah laku, baik makanan atau sebagainya, saling memahami. Muslim tahu cara berumah tangga, malihat bini maungut, paraki oleh Muslim. Belai rambut Kiptiah sambil berkata di bibir dengan lemah lembut, "Sayang, apa yang membuat kau termenung? Menyesalkah kau menikah denganku?" Nan, amun kaitu malihat bini maungut kaitu keadaan laki, maulah bini pacangan sarik. Kada pacang bini basasarik, mun basasarik hantu nari lagi. Ni keadaan mun dasar lakinya kada bisa dalam rumah tangga, malihat bini maungut, "Kenapa bungul?" "Ungut, ungut, ka pasar bungul ai." Kada kalahi lah laki bini. Perbuatan sedikit menjadikan besar karena saling tidak memahami satu dengan yang lain. Lalu berkata Kiptiah, "Bang, tak ada kata penyesalan antara kau dan aku. Malam ini tubuhku milik abang. Malam deh kita baringkan tubuh bersama. Kiptiah, baringkan tubuhmu." Tersenyum Kiptiah. "Bang, tidak akan kubaringkan tubuh ini sebelum abang yang lebih dulu." Berbaring Muslim seiring diiringi oleh Kiptiah. Kiptiah memandang mata kepada Muslim, Muslim pun sebaliknya. Lalu Kiptiah menyerahkan tubuhnya untuk sang suami. "Bang, malam ini anggaplah tubuhku ini laksana sebuah makanan. Silakan abang cicipi dari mana pun abang mau. Aku rela." Nah, itu tuh bibini nang menawarkan tubuhnya untuk sang suami, maka haram kulitnya disentuh oleh api neraka. Cuma manyarahakannya buat dengan lamah lembut, bagus-bagus manawari laki. Ini manawari sajur basasarik. Mari laki biar batapih, mamuruk tapih, ka mana pulang? Tuh turun pulang, nang handak dihantam dahulu nah. Hanyar turun. Ini kena jam 12, jam 3 hanyar naik tangan salusur, salusur. Ku handak guring hanyar mahantam tamakan nasi basi. Nah, hantam nah, hantam nah. Tuh lain dalam hadis lain. Nah, jadi bagus. Jadi bagus-bagus manawari. Dengan lamah lembut manawari, dengan bukan ucapan kasar. Nang dalam hadis Nabi, seorang istri menawarkan tubuhnya untuk sang suami, maka haram kulit wanita itu disentuh oleh api neraka. Lalu setelah itu berkata Kiptiah, "Bang, Kiptiah, pejamkan matamu." Berpejam mata Kiptiah, dikecup kening Muslim. Apa dikecup kening Kiptiah? Galianan, galianan nih urang bujang. Mun nang balu coba kan bila cap cium, nah hantam nah, hantam nah. Belelembar subuh ari. Ada tadangar galianan. Takuni haji. Lawas dah. Pendengar kaum muslimin yang berbahagia. Akhirnya Kiptiah menyerahkan tubuhnya untuk sang suami. Lalu Kiptiah berkata, "Bang, sebelum abang mencicipi makanan ini, izinkanlah bangunkan tubuhku." Maksudnya, peluklah tubuhku, mungkin pelukan ini yang kupinta selama 8 bulan perpisahan kita. Dibangunkan tubuh Kiptiah, lalu dalam dipeluklah tubuh Kiptiah. Nah jua. Nang tagas tahu di kisah dintu. Dipeluk tubuh Kiptiah, akhirnya Kiptiah bulik. Di mana daran mahar tilam, ayo ha. Badahulu wajar aja. Dipeluk tubuh Kiptiah, lalu dalam pelukan itulah Kiptiah terurai air mata melintas di pipinya, jatuh terasa hangat di pundak Muhammad Muslim. Terasa hangat di pundak Muslim, takajut Muslim. Dibuka dari pelukan, lihat air mata, apa, mata Kiptiah terpejam, air mata mengalir, tetapi bibir Kiptiah tersenyum. Timbul menjadi buah pertanyaan bagi Muslim. Kiptiah, menyesalkah kau menikah denganku sehingga air mata sebagai saksi pertemuan kita? Bang, biarlah air mata ini air mata terakhir untuk pertemuan, apa, untuk pertemuan kita. Biarkanlah air mata ini sebagai saksi pertemuan kita. 8 bulan lamanya kuuraikan air mata demi cinta kita berdua. Inilah saksi pertemuan kita. Lalu bibirmu tersenyum. Bang, 8 bulan lebih lamanya aku dalam rumah. Tubuhku terasa sakit, tak seperti mana biasa. Tetapi 8 bulan itu lamanya tidak pernah bibirku tersenyum sebahagia malam pertama ini. Jadikanlah senyuman terindah ini sebagai pertemuan kita. Jadikanlah senyuman ini sebagai saksi pertemuan kita berdua, tepat di malam pertama pernikahan antara kau dan aku. Biarkanlah senyuman ini menjadikan sebuah ketentuan yang ditentukan oleh Allah. Manusia boleh berencana, Allah menentukan segala-galanya. Akhirnya, dengan uraian air mata Kiptiah tepat di malam pertama, dengan saksi bibir tersenyum Kiptiah, itulah mengangkat sebuah judul, dengan sebuah judul Senyuman Terindah di Malam Pertama. Akhirnya sampailah pada perjalanan tali kasih antara Kiptiah dengan Muslim. Hampir-hampir nyawa yang memisahkan mereka keduanya. Manusia boleh berencana, Allah yang menentukan segala-galanya. Tepat di malam pertama pertemuan mereka berdua, dengan senyuman di bibir Kiptiah itulah mengangkat sebuah judul, dengan sebuah judul Senyuman Terindah di Malam Pertama. Nah, sampailah pada judul kita malam hari ini, maka sampai pulalah untuk pertemuan kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan pertemuan kita malam hari ini ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Billahi taufik wal hidayah. Summa salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.